قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء. قل إنما أعظكم بواحدة. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. رب يسر علينا ولا تعسر، ربنا زدنا علما نافعا، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ثم أما بعد. Вай шархь Жалалайн тафсир деш. 95-чу аятe кхаьчна. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم аьлчахь. 75-й аят. Сурат Бакъара. Эццевцу мачу сура. Изини. И Бакъарат дийцар чекхделира вай тӀаьхьа. Эццара ладогӀар ду вай, иншааллахӀ. Карини? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. АллахӀ Дала боху Къуръан чохь: أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. Аят иштта. Ва Суютичо: أفتطمعون أيها المؤمنون боху. Ай бусулба нах, аша сатуьйсу аьлла. Цуьнан аят тафсир. Бусулбачу нахе бохуш ду и Дала. أفتطمعون, аша сатуьйсу, أيها المؤمنون, ай бусулба нах, أن يؤمنوا اليهود, оцу яхӀудаш иман дилларе сатуьйсуш ду шу, لكم, шайга. وقد كان فريق, тоба хилла-кх, طائفة منهم, царах хьалха, أحبارهم, церан молланашха, керста молланаш бу уьш, жуьгтийн молланаш. يسمعون كلام الله, Делан къамел ладугӀуш, في التوراة, Таврат чохь долу. ثم يحرفونه, يغيرونه, и хуьйцуш бара уьш, من بعد ما عقلوه, шаьш цунах кхеттачул тӀаьхьа. أي فهموه, цунах кхеттачул тӀаьхьа. وهم, шаьш болуш, يعلمون, хууш, أنهم مفترون, шаьш тӀекхуллуш дуйла. Юха АллахӀ Дала вайна дийцинчул тӀаьхьа бану Исраилаш хьал, Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан зане Бакъарат дийцира-кх вай, элчано Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цаьрга урс хьакха аьлча, аттан бос хӀун бу цуьнан, муха етта бу иза, эделла тхуна иза бохуша. Дерриг дийцар дийцира-кх вай, церан хӀилланаш а, оцу бану Исраилши, церан вон мел йолу амалш а. Дала и дийцинчул тӀаьхьа бусулбачу нахе хӀинца хитӀаб деш боху: أفتطمعون أن يؤمنوا لكم؟ Шайна оцу яхӀудаш иман дилларе сатуьйсуш ду шу, боху Дала. بعد أن علمتم تفاصيل شؤون أسلافهم. Масалан, церан хьалха дӀабаханчеран белхаш шайна хуушехь, церан доьху хилла долу хӀума, церан ийманах хийцабалар, церан сийсаза хилла долу гӀиллакхаш, хӀокху хьалха вай дийца ма дийцира Дала цара хӀун лелийна. Ткъа и шадолу хӀума дийца а дийцина Дала, цул тӀаьхьа цара шайга иман дилларе сатуьйсуш ду шу боху, бусулбачу нахе деш, элчан заманахь, Ӏалайхиссалам, хитӀаб до Дала. وقد كان فريق منهم, царах цхьа тоба ма яра боху жуьгташ, أي وقد كان طائفة منهم وهم أحبارهم. Яъни оцу жуьгтийн церан молланаш хилла бу уьш. ХӀунда аьлча хӀокхахь сиякъул калам, Делан аяташ сиякъехь вай кхета, цо билгалдеш дерг, цара лелийна долу хӀума ахьбараш лелийна, церан хьалха бевлла молланаш бу уьш. ХӀокхахь, أفتطمعون أن يؤمنوا لكم аьлча, шайга цара иман дилларе сатуьйсу аша аьлла. Цигахь Дала жоп луш долу маьӀна чулацархьама аьлла ду, لكم, шуна, бусулбачу нахе иман диллар хӀун ду цигахь? Мисала, Дала кхечу меттехь Къуръан чохь аларе терра: فآمن له لوط, яъни ИбрахӀим-пайхамарна Лутас жоп делира аьлла. فآمن, ийман диллира, له لوط. ИбрахӀиман ийман диллар хӀун дара цигахь? استجاب له. Яъни оцу ИбрахӀиман жоп делира цо. И санна боху Дала. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم, Дала цигахь Дала дара. Аша сатуьйсу шайга цара ийман, яъни шайна цара жоп даларе. Пайхамар бакъварехь, аша тӀаьхьабазарехь, аша сатуьйсу аьлла санна боху Дала. Юха. معنى الاستجابة чу лоцуш аьлла, لكم. وقد كان فريق منهم, церан ахьбарш бу уьш, يسمعون كلام الله, Делан къамеле ладугӀуш бара уьш, боху Суютис, في التوراة, Таврат чохь. ثم يحرفونه, хийцара цара, أي يغيرونه, хийцара, من بعد ما عقلوه, шаьш кхетта бевллачул тӀаьхьа, من بعد ما فهموه, шаьш цунах кхетча, яъни Дала шайна тӀедиллина долу хӀума хӀара, шуна тӀехь ду аьлла, Дала шайга хьааьлчи, хьовса а хьовсий, шайга Дала доссийна долу Таврат чу а хьовсий, кхета а кхетий, Дала бохучух тӀаккха хуьйцуш дара цара. Яъни шайна ца лело хала дерг. Тахана, масала, бусулба дин чохь АллахӀ Дала шен Къуръан лардина хийцарх. АллахӀ Дала: «إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون». АллахӀ Дала лардина ша доссийна долу зикр, яъни цигахь лууш долу зикр Къуръан ду. Къуръан доссийна дина ша, АллахӀ ша лардеш ву иза. АллахӀ Дала лардеш ду и хийцарх, Ӏеламчу нехан матнашкахула, тӀаккха хьифз йойтуш, шен иснадца хьадогӀуш Къуръан хилар, оцу белхашца АллахӀ лардайтуш ду шен Къуръан, цхьаммо хуьйцина а доцуш. Ша элчанна тӀе ма-доссара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьарф, нуткъ, хьарк, массо а хӀуманна ша ма-дарра Къуръан долуш ду. А Таврат, Инжил, уьш дерриш а жуьгташа хийцина ду, церан молланашка коьрта болчара. Амма делахь а таъвил дечу хенахь, Къуръан таъвил вахьа а дуьйши, цхьамма харц таъвил дан а гӀорта тарло. Масала, Ӏуламау ссу олу цара гӀу Ӏеламнах. Масала, цхьана политика юкъа баханехь, я цхьана государственной основе цхьа хӀума шен толо гӀерташ, маьӀна гал эккхийта гӀертар ву иза, делахь вайна аслунгахь шен хӀара Къуръан хьалха дуьйна дӀа, асхьабаша, табиӀинаш, аимматаш, ТӀабари, кхин хьалха хьегна болуш ву, цара тафсир дина, цунах муха кхета веза, охьадиллина ду. Кхета луучунна шен бухе хьаьжча. ХӀокхара хӀун дина жуьгташа? Шаьш кхеттинчул тӀаьхьа хийцира цара, وهم يعلمون, ма боху Дала, уьш хууш болуш, أي أنهم مفترون كذابون, Далла тӀе кхуллуш ду шаьш, шаьш. АллахӀа доссийнарг доцуш цара шаьш яздечу хенахь хаа а хууш яздина ду цара. Яъни гӀалат а бевлла, боьлхуш лаьтташехь таъвил а дина, дина дац цара. Шаьш гӀалат буйла хаа а хууш, пуьчаш буйла а хууш, дӀа тӀеяздина, Таврат хийцина цара. ХӀокху «أفتطمعون» аьлча, «а» хӀокхахь хӀамзат ду-кх, «أفتطمعون». И хӀамза للاستفهام الإنكاري элира, инкарло яьлла, яъни, боху хӀун ду, цуьнгахь болу истифхӀам инкари хилар пайда хӀун бу? الغرض منه الاستبعاد, гена ваккхар. المقصود лууш дерг хӀун ду? لا تطمعوا في إيمانهم, бусулба нахе иман цара дуьллур ду боху, са а ма тийса шайн. فلهم سابق, цара хьалха дӀадахана цхьа чкъор ма ду, بالكفر, керстаналлица. وبقاياهم الموجودة في العصر المحمدي صلى الله عليه وسلم. Пайхамар заманахь хӀинца болуш болу жуьгтий, على مثل ما كان عليه آباؤهم. Шайн дайша хиллачу тӀехь бу уьш, хийцалуш бац уьш. Цара иман дилларе Муса волчу замангахь жуьгташа леллина долуш долу гӀиллакхаш тӀехь бу уьш, элча волчу хенахь, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунна Дала и аят доссочу хенахь боху, Къуръан къематде даллалц доссийна ма ду. Амма и жуьгтий, хӀетахь бацара уьш. ЛартӀехь ийман дуьллуш шайга Муса ваийтина волуш, я шайн къоме хас ваийтина ма вара иза. Кхиболу дукхахболу пайхамарш царах баьхкина ма бу жуьгташ, бану Исраилаш. Цара и пайхамарш байа а байара шайн, пайхамарш бойуш берш ма бу жуьгтий. Цара бохург ца дора, цара эцу шайн хьалха йолуш йолу, хьалхалера шайн дайша леллина долчу оцу хӀуманна тӀе хьабогӀуш бу уьш хӀинца а. Юха боху эццахь хинна болу бусулбачу нахе Дала: «أفتطمعون», аша сатуьйсу, яъни «لا تطمعوا» боху маьӀна ду. Са ма тийса, цара иман дуьллур дара аьлла. ХӀунда аьлча церан хьалха дӀабаханарш а бацара кхин иман дуьллуш, шайн дайша леллинчу тӀе хьабогӀуш бу шуна. Я хӀинца леринарш а бац, шаьш харц буйла хаа а хууш. Далла дуьхьал бевлла ма бу таханлера жуьгтий, АллахӀа ша нисвинарг воцург царах. ХӀокху меттехь «يحرفون، ثم يحرفونه», цул тӀаьхьа хуьйцуш бара уьш аьлла, тахьриф яра хӀума хийцар, тагӀйир ю иза, яъни шен долчу хьолера хӀума дӀадаккхар ду иза. Къуръан чу дуьххьарлера меттиг яра хӀокху меттехь, хӀокху аятехь, Къуръан вайна доьшуш охьадаьхкича, хӀокху меттехь дуьххьарлера меттиг яра, Дала ша доссийна долу китаб хийцина бохуш жуьгташа дуьйцуш долчу меттехь, яъни вайна, Дала хийцина бохуш йолу Инжил, Таврат, и хийцар цара. И хийцар дуьххьарлера меттиг хӀокхахь ю Дала юьйцуш, церан жайнаш хийцина ду я дац. Масала, вай осло хьалайоьхучу хенахь далил дуьххьарлерниг мичахь ду вайн? Сурат Бакъаратехь, хӀун меттахь Дала: «ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه», шех кхеттачул тӀаьхьа хийцира цара. ХӀокхахь хоуьйту вайна АллахӀа дуьххьара Къуръан чохь, юьххьера дина вай хьадуьйцучу хенахь, дуьххьара Къуръан чу меттахь гучудолу вайна, цара шайн жайна, шайга доссийна долу китаб хийцина хилар. ТӀаккха, «ثم يحرفونه أي يغيرونه» боху ду иза. Къади КанӀанас аьлла, Дала къинхетам бойла цунах, цхьа шеко яц Таврат Мусага доссийна долу и хийцина хиларх. Яъни полностью исказить дина дӀадаьккхина ду. Инжил иштта Ӏийсан тӀе доссийна долу. Мусан тӀе доссийна Таврат дерриг а хийцина ду, Ӏийсан тӀе доссийна Инжил хийцина ду. И динарш, и хийцинарш, «ذلك هم الأحبار والرهبان», аьлла Къади КанӀанас, хӀокху Жалалайн шархь дечу хенахь. Яъни рахӀибаш, монахаш, керста молланаш бу уьш церан хьалха бевлла. Цара хийцина дара иза. Китаб довза а девзаш, деша а доьшуш болу. ХӀунда аьлча Ӏамматул яхӀудаш, Ӏавамаш дина дац, общий жуьгташа, и цунах деша а, кхета а хьекъал доцучара, и хийца а хуур дац царна, и шайга дӀадуьйцуш теший байза дац царна. Царна хьалха бевлла болуш бу, кхеташ болуш, шадерг хаа а хууш. Нацеленно шайн цхьа дакъаза довла, шайн хьеха а хьехна, новкъа тӀе а бевлла, цара дина ду иза. ХӀара дуьххьара меттиг ю вайн дуьйцуш, цара и муха хийцина. ТӀаккха хӀара хӀокху масъала тӀехь, масала, цара китаб хийцарехь, цхьацца Ӏеламчу нехан ихтилафаш хилла вай бусулба Ӏеламчу нехан. Цигахь цхьаболчара, цара хийцина долу жайнаш ослунгахь, ша ма-дарра дитина таъвилаш деш, кхин тӀедина долу жайнаш таъвилаш царна хийцина цара аьлла цхьаболчара. Иза къовлун маржухь ду, яъни нийса дац боху. ХӀунда аьлча жумхӀурул Ӏулама, дукхах болу Ӏеламчу нахе, къаьсттина уггар дукха тафсираш, кхидолу оцу Ӏилманца дукха болу Ӏеламчу наха вай умматехь аьлларг, хийцар шина хӀуманца цхьаьна хилла ду. التحريف للمعاني بالتأويل, маьӀнаш таъвил деш а хийцина цара, والتحريف أيضا للألفاظ, лафзнаш хийцина цара. Калиматаш чуьра хьа а уьйзуш дешнаш хийцина ду цара, шайн жайнаш чуьра. Оцу Дала хьааьлла йолуш йолу теманах дешнаш хийцча, цхьа образна тема юьсур ю. Оцу теманах лууш дерг нах кхетар болу агӀо ца йита цуьнах, и маьӀнаш цхьаьна хийцина цара. Таъвил дарца маьӀнаш хийцина, лафзнаш дӀа а даьхна цара. Иза чӀогӀа дерг иза ду жумхӀуршна гергахь. Делахь вай и китаб хийцарий, тӀаккха цу чохь долуш долу хӀума маьӀнанга хийцар, таъвил деш, тафсир доцуш таъвил шайгара цхьа а бух боцуш шайна иштта хийцина цара Къуръан, аьлча, шайн Таврати, Инжили. Къуръан Дала лардеш латтош ду, цхьаьнгге хуьйцуьйтуш доцуш. ТӀаккха цу цаьрца, масала, шен-шен заманца цхьацца Ӏелам нах хилла, керста молланашца къийсалуш, церан харцо гучуйоккхуш, меттахь цара аьлла долуш долу дуьххьара вайна Дала хьа ма хаийтина. Цара хийцаре, ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه, шаьш кхеттачул тӀаьхьа хийцира цара яц. И церан жайнаш хийцина ду, муха хийцина ду, хӀун дешнаш ду цигахь хийцинарш, хӀун маьӀна ду цара таъвил динарш аьлла, вайн кхин бахьс я кӀорге луучунна, цхьа доцца хӀокху тӀехь тоуьйтур ду вай. ТӀаккха цуьнгахь и даха дина, шен шортта цуьнгахь бахьс я луучунна, Джалаул Ӏайнайн фи мухьакаматил Ахьмадайн олу жайни чохь дукха дуьйцу цунах лаьцна, цара муха хийцина. ТӀаккха Тафсирул Къасими олуш ду, цхьа доккха тафсир ду иза, Шемара Ӏилма стага яздина. Тафсирул Къасими тӀехь мукъаддаматехь дуьйцу цо, сафхьа 40, 40-чу агӀон тӀехь дӀадоладой цо, цара хийцина дешнаш хӀун дара, цара и хийцар бахьанаш хӀун дара, муьлхачу хӀуманаш тӀедухуш хийцина цара шайн жайнаш. Цу чохь дийцина, тӀаккха чӀогӀа цхьа мехалла, мухӀли оцу хӀуманашкахь керстанех церан тахьриф яр, церан дин хийцар, цара лелийна йолуш йолу мекарлонаш, хӀилланаш, шен кӀорге довза, тӀаьхьакхиа лууш мутаӀеллиман хилчи, цунна вай дуьйцу, «الجواب الصحيح لمن بدل دين المسيح» олуш, Шайхул-Ислам Ибн Таймияс, рахьимахуллахӀ, ши томлуш доккха жайна ду иза, яздина жайна ду, «الجواب الصحيح لمن بدل دين المسيح». Оцу чохь цо юьххьера дуьйна ши жайна декъа цӀена цунах лаьцна дуьйцуш ду, цара шайн дин муха хийцина, цара маца хийцина, цара хийцина долу алфазаш, цара хӀора темангахь хийцина долу маӀанаш, керстанахца церан дин харц хилар, шайн дин тӀера уьш боьхна хилар, шайн осле дине баьхкича уьш пайхамарна тӀаьхьабаза безаш хилар, царна и гучудаккха луучунна, цул дика а долуш, Ӏеламчу наха хьахош долу жайнаш юкъахь цул гӀоле долуш дерг дац олий, оццул чӀогӀа дика теманаш ю цо яздина, харжинаш. Ибн Таймияс: «الجواب الصحيح لمن بدل دين المسيح». Доккха жайна ду иза. Юха иштта «ИгӀасатул-Лахьфан» олуш ду, шархьаш, тахькъикъаш дина, цуьнан ша цхьа мужаллад йолуш ду, делахь кхо мужаллад дина, чӀогӀа дика шархь ду цуьнан «ИгӀасатул-Лахьфан», Ибн Къаййим ал-Джавзи, оцу Ибн Таймия, рахьимахуллахӀ, цуьнан мутаӀеллим волуш волу Ибн Къаййим Джавзис яздина долу «ИгӀасатул-Лахьфан» чохь шолгӀачу декъехь, шолгӀа жузъангахь, тӀаккха и цуьнан кӀорге хьажа луучунга, цуьнгахь бахьс ю, цара и шайн жайнаш муха хийцина. ТӀаккха маӀнави хийцина долчуьнций, лафзенгахь, маӀнавингахь долчуьнга. И ша дерриге цуьнгахь кӀоргера бахьс а луучун вай ма-аллара, оцу жайнашкахь хьаьжча, цу чохь кӀорге карор ду царна, иншааллахӀ. Юха кхидӀа. «وإذا لقوا الذين آمنوا», ийман диллинчарна уьш дуьхьал кхеттачу бусалбачу нахана, пайхамар, Ӏалайхиссалам, заманахь дерг ду. «وإذا لقوا», أي منافقو اليهود, боху Суютичо, рахьимахуллахӀ. «وإذا لقوا منافقو اليهود», жуьгташха болу мунафикъаша, уьш дуьхьал кхеттачу хенахь, «الذين آمنوا», ийман диллинчарна, «قالوا», цара олу, жуьгташа олу бусалбачу нахе цу хенахь: «آمنا», оха ийман дуьллу, яъни, «بأن محمدا نبي», тхо тешаш ду шуна и Мухьаммад пайхамар хиларх олуш хилла цара. «وهو المبشر به في كتابنا», хӀокху тхан жайни чохь кхаъ баьккхина вуьйцуш волу Мухьаммад и ву шуна олуш хилла цара. Дуккха асхьабаша, хӀинца хӀокхахь, масала, цара бусалбачу нахе олуш хилар, цхьаболу жуьгташа, элча ван а валий, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гучувалий, массо а жайнашкахь церан вуьйцуш ма хилла, Мухьаммад куьцаш дийцина. Церан массо а кутубашкахь шен осли долуш долу, вай ма-аллара, лафз а хийцина бохуш ду, фараклит олуш лелош ду цара, фараклит олу цара бес-бес. Иза фараклит церан шайн маттехь, Ӏарбойн маттаца ахь дуьстичи, мукъарана йичи, цигахь Ахьмад боху маьӀна ду церан, хастаме верг, хастош верг. Дала Къуръан чохь ма аьлла, церан жайнашкахь вогӀур ву аьлла билгалваьккхина ву Ахьмад, яъни Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И шайна хаа а хууш, Бану Исраилаш хӀун деш, уьш дукхахберш Мадинатехь Ӏаш ма хиллий, Аус, Хазраж, оцу шина тайпана гуллахь Ӏаш хилла. Даим оцу шина тайпана юкъахь тӀом латтош, шайн герз духкуш, жуьгтий даим ма бу, адамашна юкъахь тӀом тимтуьйсуш, тӀом латтабо цара, и герз духкуш бу уьш даимна. ХӀунда аьлча, цхьана тӀом хилча бен герз ма ца леладо наха. Оцу тӀаман кечам беш герзаш леладо, иза жуьгтий даимна, оцу бизнес тӀехь даим бу уьш герзаш тахана. Цундела цара Мадинатехь оцу Аус-Хазраж юкъахь даимна дов латтош, цӀе латтош хилла цара. Церан дов ма даьллинехь хӀокхара шайн герз дӀа а духкуш, тӀаккха шайн ахча деш хилла цунах. Кхин цхьа а бахьана а доцуш, иза нахана юкъахь даим тим латтош хилла бу уьш. И жуьгтий, цигахь цара Ӏарбоша шайн дов даьлча базарахь, я бераш гӀовш летташ, гӀовш и дов даьлча шина стага, даим олуш хилла: «Ахьмад хьавогӀур ву шайн», жуьгташа. Шаьш ларвеш волу Ахьмад хьавогӀур ву, шаьш оршот хьоькхуш шадолу Ӏарбой дойур ду шуна бохуш. Яъни царна моьттуш хилла Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, Бану Исраилан жуьгтех вогӀур ву моьттуш хилла царна. Иштта ларвеш вара цара иза. Оха Мадинатехь болу дукхахболу асхьабаша, цара ма аьлла, шаьш иман диллинера, Мухьаммад, яъни Ахьмад вогӀур ву, вай дойур долуш ду цо бохуш, шаьш оцу Мухьаммадах кхоьруш Ӏаш дара аьлла. Яъни окхара дукха вийцина цара, дукха сифаташ дийцина. И Мухьаммад гучу ма ваьллинехь, хӀокху Ӏарбошна муххале чӀогӀа вевзар волуш вара иза, дукха вийцина. ХӀора шайн сифаташ там буьйцуш вара цара дийнахь бусу. Яъни царна моттара и шайх хир ву. Амма Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, гучуваьлча цхьаболу сахьабаш, ансараш болчара, и муха диллина? ХӀара Элча вевзаш воцуш, цуьнан даӀват девзаш доцуш, хӀокхара дукха вийцина, Ӏарбо ву аьлла, ой, Ӏарбо ву тов, хӀокхара шайх хир ву бахара иза, муххале цхьа хаза а хеташ, иман диллина цара. ТаӀассуб шайн тайпана ваша ма ву хӀара, Ӏарбо волуш, наоборот, тхуна оршот хьоькхуш вац хӀара аьлла. Оцу хӀуманца иман диллинарш дукхах бара цигахь. Яъни царна хӀунда хаьара иза? أخذا على، يعني، كلامهم. ХӀокхеран къамел ду цара хьаэцна. ХӀокхара даимна шайна кхаъ баьккхина, шайн жайнахь вуьйцуш ву. А важа Ӏарбой Мадинатехь бу. Уьш тешаш ма бара, оха жуьгтий шайн цхьана дин тӀехь бу, цхьана миллат тӀехь бу, шайн жайна долуш бу. Яъни цара дуьйцучуха дукха цара дийцина, тешна а бара уьш, Мухьаммад вогӀург хиларх, Ӏалайхиссалам. Бара хӀокхарах вогӀур ву моьттуш. Уьш а бара и шайх вогӀур ву моьттуш. Иза элча, Ӏалайхиссалату вассалам, гучувели, дин кхайкхош, тавхьид дуьйцуш. И вуй шайна билггал хууш, АллахӀа Къуръан чу ма аьлли, шайн доьзалшкахула дика вевза царна хьо, я Мухьаммад. Ӏабдуллах ибн Салам, радияллаху Ӏанху, цуьнга хаьттинчу иман диллина жуьгтий ма вуй царах, церан молла а хилла ву, церан хьалхара стаг хилла ву. Цо иман диллинчу хенахь, шайн доьзалел дика вевза аьлча, шайн доьзалал дика муха вевза шуна иза? Оццул чӀогӀа муха вевзар ву, шен доьзалхо дийна, халкъ юкъахь букъ тоьхна вуьйцуш вевзар ву, цуьнан цхьа меже гича вевзар ву, نسأل الله العفو والعافية, тахана тӀомашкахь кхин цхьа эрча ваьккхина вохийна хилчи, дена, нанна шен доьзалхо пӀелг гича вевза, ког гича вевза, меже гича, муьлххачу манза вевза цхьа. Амма шайн доьзалал дика вевзаш ву, и бохург хӀун ду аьлча, цо кхетам ма белли, шайн доьзалш шайна бевзаш болу, шайна беза а безаш доьзалш бу, шайн бевзаш болу. Цаьргахь ма и шайн ца хила йиш йолуш яра, яъни зуда разъяхана. Цхьана агӀо зина дина зудчо, масала, кхунна бер. Шайн ву моьттуш, всю жизнь шена вовза а вевзаш волу шен доьзалхо шайн хила тарлуш вара, а Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, вогӀур ву бохучу цуьнгахь цхьа а шеко яцара. Иза миллион процент цхьа а шеко йоцуш, и Мухьаммад вуйла хаьара шайна, и вогӀур вуйла лардина дара. Иза оццул чӀогӀа царна Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, элча вуйла, и Дала ваийтина хууш бара уьш. Кхечу хьадисехь элчано ма аьллара, Ӏалайхиссалату вассалам, 10 жуьгтичо, церан молланех, шеца иман диллинехьара, берриг бану Исраилаш бусулба хир бара. Яъни 10 моллано шеца иман диллинехьара. Цара ца диллина иман. Цара хӀун деш хилла? Бусулбачу нахана дуьхьал ма кхеттинехь мунафикъаш, хӀунда аьлла царах? Мунафикъ термин ша ислам динехь бан юкъа аьлла ма яц, цул хьалха бусулба дин юкъа аьлла Ӏарбошна, цкъа а мунафикъ олуш хилла ма бац уьш, яъни термин, и дош ца хилла церан лелош. Амма элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀижрат дина Мадинате ваххалц Маккахь а мунафикъ бохуш волу и дош лелийна дац, Мадинате валлалц. ХӀунда Маккахь волчу хенахь мунафикъаш бан ма бацара цигахь. ХӀунда мунафикъ волу меттиг ма яц иза. ХӀунда аьлча мунафикъ шалхо лелош волу стаг ву. А Маккахь шалхо лелийна, шена йоьттуьйтуш, шега зуда ца йоуьйтуш, шеца мах ца беш а хьийзош ма бара уьш Маккахь. Хало тӀехӀоьттинчохь мунафикъ цигахь хуьлуш ма вац. ХӀунда цунна хало хьегаваьлча ма вац. А Мадинате хӀижрат дина хьабаьхча, эццахь гучубевлира мунафикъаш. ХӀунда хӀокхахь атта дара царна. ТӀом беш хӀокхахь стаг вац цаьрца, кхин дац, тӀаккха шайн цхьа власте, шайн дарже кхача гӀерташ болу Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, хьа а веана, авторитет дӀаяьллера хӀокхеран. Эцу наха бусулба бу шаьш ца аьлча, хӀокхаьрца тӀом бан а ца лууш, кхаьнна кӀеле а баьхкина, иӀтикъадан Делах тешаш боцуш бара уьш. Яъни шайн хьалхалера ширк тӀехь бу уьш, шайн даг чохь. Амма маттехь кхаьрга салам ло, ламаз до кхаьрца, марха кхобу, хьаьж, закат до цара, эццахь дӀадоладелла. Мунафикъ аслан ша мин калимат нафкъ бохучух ду. Хьалха вай дийцира ма цунах. Нафкъ туннель ю иза. ХӀокху вай кхузахь лелачу хенахь нафкъ олу, дӀатоьхна туннель. Туннель муха хуьлу? Чу воьдуш цхьа Ӏуьрг долу, хьалаволуш цхьа. Ши меттиг ю цуьнан, ши проход долуш ю. Оьпанах хьаэца ду кхари, Ӏарбош аслан ша мунафикъ, Дала Къуръан чу дукха хьадалийна бу мунафикъаш. Мунафикъ, яъни оьпах тарвина иза. Оьпана даим ши проход хуьлу, ши Ӏуьрг хуьлу цуьнан. ХӀокхуш хьалайолу иза, цига кхерам мел догуш хьалайолу иза. Даимна цхьана меттехь, цхьана хьолехь лаьтташ яц. Иза мунафикъ муха ву? Керста нах шен гӀоле долчу хенахь, эцу уллехь карор ву хьуна иза. Бусулбачу наха давление йолийча, эццахь хӀокхаьрца уже лаьтташ хьалавер ву, ши агӀо ю цуьнан. Иза аслан ша мунафикъ бохуш долу дош, нафкъах хьаэцна ду, туннель ю, проход йолуш, ши йолуш, ши юьхь йолуш ву, зул важхайн. Яъни ши агӀо хӀунда ю цуьнан? مذبذبين بين ذلك لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء. Дала Къуръан чу мунафикъаш буьйцуш хенахь, نسأل الله العفو والعافية. ХӀокхаьрций бац уьш, хӀокхаьрций бац уьш олу цара. Яъни мунафикъаш муха хуьлуш бу? Керста нах цхьа хало бусулбачу нахана тӀе ма еа, ша бусулба вац эр дац цо. Ну, делахь со цаьрца вац, а цаьрца вац. Ю меттахь лаьттар вац. Цхьаьнца хила ма веза, бусулбачу нахаца хила веза, хила. Я определиться дан деза. ХӀан-хӀа, шен меттиг буьтуш ву, со кхаьрций вац, а цаьрций вац. И хӀунда боху цо, нейтральная зона хӀунда лаьцна цо? ИӀтикъадан керста нахаца ву иза, захиран бусулбачу нахаца ву иза. Шен захир дерг дӀадалахь, кхаьрца тӀом бер бу, ницкъ хӀокхеран тӀолахь, кӀелгӀур ву иза. ХӀан-хӀа, иза ца оьшу цо. ИӀтикъадан доцучаьрца, ДӀо Бакъарат долу юьххьехь ма дийцира вай мунафикъаш дӀадолалуччохь буьйцучу хенахь: «إذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون», бохуш. Яъни хӀокхахь цара муха элира? Тхо бусалба нах цхьаьнакхетта шуьца ду олу цара, керста нах шаьш ма-биснехь, тхо шуьца ду шуна олу цара. Яъни аслу и ю церан мунафикъаш. Хьалха, Ӏасрангахь хьалха, хӀинца вай заман муьлххачу хенахь мунафикъаш даим хилла ма бу. И мунафикъ, цуьнан сифат хӀун ду? Цхьана метта ца сацар ду, даимна кхерсташ ву хӀокху юкъахь, لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء, хӀокхаьрца, хӀокхаьрца вац. Хьан олу цо? ИӀтикъадан цаьрца ву иза, захиран кхаьрца ву бусалбачу нахаца. Захиран кхаьрца, иӀтикъадан цаьрца иза юкъахь лаьтташ ву иза. Яъни хӀара мила мунафикъ ву? Дала долу في الدرك الأسفل من النار, жоьжахати чохь оцу уггар лахара даржа, керста нах бухахула ву мунафикъ ву иӀтикъадан. Юха мунафикъаш бекъалуш ма бу. Мунафикъ иӀтикъади воцуш, шен Ӏамалшкахь мунафикъ верг ву, рияъ леладаре терра, тӀаккха харц дерг дийцаре терра, тешам дӀа ца баларе терра, иза керста нах бухахула волу мунафикъ вац. ИӀтикъад Дела цхьаъ веш ву иза, делахь, иза мунафикъаш лелош дерг лелош ву. Ткъа вай муха ду аслан Ӏакъидатехь? كفر دون كفر олуш. Куфр ду кхо лелорг, делахь долу кафирш лелош, мухаллад хир волуш кафир вац. Яъни кафирш лелош долу Ӏамал леш ву иза. Шен ла илаха иллаллах иза йохош ву иза. Яъни цо цара лелориг леладар бахьана долуш. Оцу кепара мунафикъ, дӀо бухахула волу мунафикъ вац иза, делахь церан Ӏамалш лелош волу мунафикъ ву. Даккхий къинош ду цо деш дерш. Харц лерай, тӀаккха тешам ца хиларе, цуьнгахь долу и сифаташ дуй. Ай ша дерриш шегахь гулдерш иӀтикъади и мунафикъ. Иза элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цкъа а цхьа стаг вийна вац мунафикъ вай. Цкъа а Дала хӀинца керста нахаца, мунафикъ нахаца тӀом беш, واغلظ عليهم, шога хила цаьрца. Иза цхьанна меттахь элчано иза тӀом бе аьлча, керста нахаца, واغلظ عليهم, и ду цигахь дерг, мунафикъашца дерг. Цаьрца шога хиларе, мунафикъ вуй хьайна цо лелош долу хӀума хиъча, цуьнца меттиг хадаяре, цуьнан шен меттиг гайтар, иза ша ду. Амма мунафикъ ву хӀара аьлла, цуьнан хьукм дан йиш йолуш цхьа а вац хӀокху дуьненахь. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, билггал хӀара ву мунафикъ аьлла, Жабраило шена дӀагайтча вийна вац цо. Шен асхьабаш накъостий бойуш вара аьлла, нах дуллур ду аьлла. Яъни иза мунафикъашийн меттиг хӀун ю, цара захиран вайга иман диллина бахахь, кхин цхьанне бакъо йолуш яц цул тӀаьхьа, хӀара мунафикъ ву хӀара, хӀара и ву бохуш, хьукм дар. Вайн захир долчунца ду ислам хьукм. Цундела цхьацца гӀалаташ тӀехь, гӀалаташ дуьйла, тӀемаш хилчахь, муха лехула иштта гӀалат дуй, хӀара мунафикъ ву, иштта ву, воккхур. Яъни шен захиран керста нахаца гӀо деш, цхьа нах бойуш, цхьа харцо лелош стаг хилча, эцу шен хьукм ду, мунафикъ хьукм дац иза. Хияна хьукм ду иза. Ямарт вайна цо, бусулба нах байина цо, я чӀирана кхин шен бахьана ду цуьнан. Но мужаррад мунафикъ ву иза аьлла хьукм цкъа а дан йиш йолуш яц цхьанне де. ХӀунда иза аслул Ӏикъада, шен Ӏакъида, шен даг чохь дерг бай, цхьанне да тӀе а хӀоттор йиш йолуш ду. ХӀунда Пайхамар, Ӏалайхиссалам, заманахь цхьамма вахьа а ваьхьна, ла илаха иллаллах бохуш лаьтташехь стаг вийна, яъни шен кӀелхьарвалархьама динера цо. Элчано, Ӏалайхиссалам, дан таво чӀогӀа шега бехк баьккхина, цу дийнахь ша юхане керстанал дина, дин чуьра ара а ваьлла, юха ша иман диллина хеттера шена. Оццул чӀогӀа цо, Элчано, Ӏалайхиссалам, цунна дог датӀа а дина, цу чу а хьаьжна, цу чохь хӀун ду хиъна дира ахьа иза? Хьуна вац вай кхерар дина, хьуна вац вай кхечу бахьаница дина. Оцу кепара Элчано, Ӏалайхиссалам, цхьа сарияте шиъ вахийтинчу разведка эр ду-кх вай. Цаьршимма цхьана тайпана, Элчано, Ӏалайхиссалам, цига хьажа-хьажий хьавола аьлча ваханчу хенахь, цу шиннах цхьаммо хӀун дина? Ваха вахана шен эмкал тӀехь тӀехӀоьттина баккхалш волчу хьавогӀуш волу стаг, вукху ша тӀехволуш, «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ», аьлла, салам делира цаьрга. ХӀара ши кӀелве ваханчу тайпанах ву иза. ХӀокхаьршинца волу цхьамма элира: «ХӀан, бусулбачу нехан салам делла вайшинга, шен кӀелхьарвалархьама дика цо иза, ша бусулба воцуш, церан тайпана бусулба нах вайн зе белла бац, дуьйр ву ша иза». ХӀокхунца волчу сахьабис жоп муха ву иза, вайшинга бусулба салам ма делла цо, элира. ХӀан-хӀа, шен кӀелхьарвалархьама бай дина дац цо, ша цуьнгара эмкал хӀумаш хьаяха волу. ДӀавала, дуьненан хӀума бахьанехь муха ву ахь бусулба ву бохуш волу стаг? Вайн захир долчунца: «ХӀан-хӀа, ша вуьйр ву иза», аьлла, тӀаьхьаваха велча, кхо элира: «ВаллахӀи, ша хьоьх цӀена ву хьуна, ахьа Ӏамалх ша декъахь вац хьуна. Ахьа динарг дӀа ца олуш хьийр вац», Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза хӀун хилира цигахь? Кхо тӀаьхьа а вахана, тешна бехк бина, ХӀара шен бусулба ваша тӀевеана моьттуш, важа ву тешна. ТӀе а вахана гӀарс цхьа урс хьаькхна стаг вен а вийна, цуьнан эмкал баккхалц шена хьаехира цо. Юха хӀара шиъ хьавеанчу хенахь, уггар декъаза велла волу стаг ву иза асхьабашна юкъахь. نسأل الله العفو والعافية. Уьш хьабаьхкинчу сахьабичо дийцира элчане, Ӏалайхиссалам, иштта, иштта оцу стага ийдира хьуна, шайга салам делла, цул тӀаьхьа цуьнан тӀера эмкаллий, цуьнан хӀуманаш бахьанехь, и стаг вийцо. Элча, Ӏалайхиссалам, юьхь тӀехь хийцавелира хьагулбелла асхьабаш, нахана хьалха ма ду иза. Ахьа вийра и стаг, бусулба салам хьайга деллачул тӀаьхьа. Хьуна хаьара цуьнан даг чохь хӀун ду? Ахьа муха вуьйр хьайга салам делла волу стаг дуьненан хӀума бахьанехь, эмкал бахьанехь, ахча бахьанехь, рицкъ бахьанехь? Стаг вийна ахьа? ТӀаккха берриш тӀе а гулбелла, асхьаб ма ву хӀара, сахьабех ма ву хӀара, асхьабаш. Берриш цунах дог Ӏаьвжина, хӀинца гӀалат ваьлла-кх хӀара, хӀун дийр ду иза, вийна стаг. Вер атта ма дац и Далла хьалха, бусулба стаг муха лела. Асхьабаша элира: «Я Мухьаммад, цхьа агӀо лаха ахьа, гечдар де ахьа, оцу стагана ма йоккха вон хӀума ду цо динарг», аьлча. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен ши куьг хьа а леббина, асхьабашна юкъахь цо цкъа а цхьанне а оцу стагана бен дина дац и доӀа: «اللهم لا تغفر له». Я АллахӀ, цкъа а геч ма де ахьа оцу стагана. Юха а куьйгаш хьалаайбина: «Я АллахӀ, цкъа а геч ма де ахьа оцу стагана. Я АллахӀ, цкъа а геч ма де ахьа оцу стагана». Кхузза доӀа дира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа кхо-диъ де даьлла велла ву и стаг, сахьаби ву бохуш. И дӀавоьллинчу хенахь латто юха хьалатуьйсуш, хьалатуьйсуш, кхузза мел кӀорга динза латто велча, дийнахь тӀехула ваьккхина карош латто тӀе ца вуьйцуш. ЙистагӀваьккхина, масал а хилла шех, тӀе тӀулгаш хьаькхна, иштта дӀавоьллина хилла ву и стаг. Яъни цо динарг бахьана долуш. Кхин хӀаьта бусулба нах бойуш болу, мунафикъ верг, кхин верг, бусулба стаг ву аьлла, цунна хилларг хуьлуш дац массарна. Делахь Дала масал дина цунах, чтоб впредь кхин болу бусулба нахана хаийтархьама ша деш долу хӀума, ша муха до хаийтархьама. И мел доккха ду Далла гергахь. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, я АллахӀ, цкъа а геч ма де ахьа оцу стагана бохуш долу кхоазза дина доӀа, Ӏелимчу наха бу къемат де даллалц ду шуна кхералаш цунах. Иза захиран хьайна гучу хӀуманца мунафикъ аьлла хьукма дина стагана тӀекховдар, иза цкъа мегар доцуш хӀума ду иза. Хиянатца шен бахьана ду, чӀирца шен бахьана ду, тӀемца кхин бахьана ду, шен дуьхь-дуьхьал нисвелча тӀамехь кхин, иза кхин вопрос ду. Муджаррадан хӀара мунафикъ ву бохуш долу хьукм дан, вайн цхьанне Дала делла дац хӀума. ХӀунда цуьнан даг чохь дерг вай иӀтикъад хаа йиш йоцу. Иштта и мунафикъ бохуш долу хӀума хӀокхахь дош а, Суютичо жуьгтийн хьокъехь лелийна. Яъни уьш мунафикъаш муха бара? Цара шайн жайна хийцинера, بعد ما علموا, шайна хиъначул тӀаьхьа. Шаьш хууш болуш лелош ма дарий цара. Иза мунафикъаш уьш ша, шайн иӀтикъаде мунафикъаш бу уьш церан динехь а. ХӀунда шайн дин чохь а и Мухьаммад вар бакъ дуйла шайна хуушехь а, и элча харц вина, бусулба нах дуьхьал кхаьчча цаьрга олуш ма барий уьш, и ву шуна. Дуккха сахьабаш, церан дийцарш ду сират юкъахь. Жуьгташ хьа а кхойкхий, и Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, шаьш вийцина волу Мухьаммад ву шуна, цунна тӀаьхьа дазалаш бохуш, жуьгташ хьехар а деш, иман диллина цхьаболу асхьабаш. Яъни иза цара хӀокхаьрга олуш хилла, ткъа хӀокхаьрга вай оццул чӀогӀа хьо тешаш хилча, ахь ца дуьллу цуьнца иман аьлча, хӀан, ша шайн, баккхийчара боху деш ву ша. Вай, ахь ца боху шега бакъ ву, элча ву ца боху ахь, хьайн жайнахь, шайн динехь жайна чу вуьйцуш волу Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, ахь ву ма боху тхоьга аьлча, наӀам, бакъ ду иза. Шайн жайнахь ма виццара куьцаш царна иза и Мухьаммад ву шуна иза, Ӏалайхиссалату вассалам. Делахь, шаьш цунна тӀаьхьа дозар долуш дац. Оха тхайн молланаш боху дийна. Иштта бара уьш. Иза хӀокхара бохуш ду и хӀинца. وإذا لقوا, ай мунафикъул яхӀудаш дуьхьал кхеттачу хенахь, الذين آمنوا, иман диллинчарна, قالوا آمنا, оха иман дуьллу, яъни шуьца иман дуьллу боху дац, тхо тешаш ду шуна, بأن محمد عليه السلام نبي вуй, пайхамар вуй хууш, тешалла деш ду тхо. وهو مبشر به في كتابنا, тхан жайни чохь кхаъ баьккхинарг и ву шуна. ХӀунда аьлча оцу Аус, Хазраж, оцу тайпана лулахь бехаш болу жуьгташ цаьрга бохуш ду бусулбачу нахана. Баккъал бакъдолуш шайн цхьа а шеко йоцуш, и ву шуна и бусулба нахе хьаалара цара, и бусулбачу нах кхин а чӀагӀлора тӀаккха. ХӀокхара кхин а чӀагӀдеш ма ду и элча хилар иза. وإذا خلا бо, ай رجع бу берш بعضهم إلى بعض, цхьаболу жуьгтий вукхаьрга хӀинца хӀара олуш берш бу цаьрга, уьш пайхамар ву шуна аьлла, олуш берш бу, и ца олуш берш а бу. Уьш вовшах ма кхеттинехь цара хӀун алара тӀаккха? قالوا, цара олу, أي قال رؤساؤهم, церан коьртачара олу, الذين لم ينافقوا, мунафикъалла ца деш болчара, لليهود الذين نافقوا, Мунафикъалла деш болчаьрга олу, عاتبين عليهم, цаьрга бехк боккхуш. أتحدثونهم, аша цаьрга дуьйцу, أي المؤمنين, бусулбачу нахе дуьйцуш ду шу, بما فتح الله عليكم, Дала шайна хьадаьстина долу хӀума, Дала шайна хаийтина, хьукм дина долу хӀума, ليحاجوكم به, цуьнца юха шуна уьш дуьхьал бовла, мостагӀий хила аша дийцинчуьнца, عند ربكم, шу Далла гергахь. ТӀаккха عند ربكم боху, хӀокхахь цхьаболчара аьлла, في حكم ربكم أي قضاء ربكم. Делан кхелахь, Далла гергахь, къематчу дийнахь, Дала кхел ечу хенахь. Я Дала шайна йина йолчу кхелехь, масала, церан дайшкахь Дала хьакхарчий, маймалш дина хийцина, и хӀуманаш аша хӀокхарна дӀадовзийтичи, шуна уьш мостагӀий хила бусулбачу нахах. Или пайхамар, Ӏалайхиссалам, сифат шаьш къайладаьккхина долуш долу, и аша дӀадийцичи, хӀинца Суютичо кхидӀа аьлла, аша бусулбачу нахана дуьйцу, Дала шайна довзийтина, يعني بما عرفكم في التوراة, чохь шайна хиънарг, من نعت محمد صلى الله عليه وسلم, пайхамар куьцаш, и ву и пайхамар бохуш, аша и дуьйцу цаьрга. ХӀокхахь بما فتح الله عليكم аьлчи, فتح бохуш дерг аслунгахь, лугӀатехь الحكم боху маьӀна. الفتح، الحكم. بمعنى حكم ду. بما فتح الله عليكم, Дала шайна хаийтина долуш долу, أي хьукм дина долу. ЛугӀатехь فتح بمعنى حكم ду. حكم, قضاء маьӀнагахь. أي بما حكم الله عليكم وقضاه, Дала шайна кхел йина, шайна хаийтина долуш долу. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, цунна тӀаьхьадаза вай дезар, и хӀума аша бусулбачу нахе дуьйцу боху вукхара. ليحاجوكم به عند ربكم. Шу Далла гергахь уьш шуна мостагӀий хила, довхой хила. يعني ليخاصموكم, шуьца цара юха цул тӀаьхьа дов дан. واللام للصيرورة боху Суютичо. لام للصيرورة бу. И бохург ду, лам сайруратан хилча хӀун хуьлу? المقصود ليصيروا خصماءكم боху маьӀна хуьлу цуьнан. يعني уьш шу довхой хила тӀаккха. عند ربكم, шу Далла гергахь, في الآخرة, эхартахь. Цара тӀаккха шуна хьуджат хӀоттор ду, шуна хууш дара Мухьаммад и хилар аьлла, шуна дуьхьал бер ма бу. لام الصيرورة, лам ليخاصموا аьлча, и лам сайруратан бу боху Суютичо. ТӀаккха макъсуд хӀун ву цунах лууш дерг? إذن ليصيروا خصماءكم، ليخاصموكم бохучохь, ليصيروا сайруратан хӀун хета? Уьш шуна мостагӀий хила, довхой хила тӀаккха. ХӀокхахь цара бохург ду вовшийн хӀинца. Кхин а чӀогӀа сийсаз эхь ма хуьлу шуна, нагахь санна бакъдерг хаа а хууш, и къайладаьккхинарг. Шуна бакъдерг хаьа цунна, Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, вуй хаьа царна. И Мухьаммад вуйла а хууш, къайла а даьккхина, и вуй ца хоуьйтуш, и вац а бохуш, Ӏад Ӏаш верг сийсаз ву и ша-шен даг чохь, пайда боцчу ваьлла, и шен хууш дерг къайладаккхар бахьана. Делахь шаьш гӀоле ма ду шул а боху дӀадуьйцучарал, хӀунда аьлча шу дӀа а дуьйцуш ду шу, элча, Ӏалайхиссалам, Мухьаммад, и бакъ ву баха аша бусулбачу наха. Цул тӀаьхьа и ма ца дуьллу аша. ТӀаккха шуьгахь эхь хуьлу, сийсазалла шиъ хуьлу шуна боху цара. Яъни, эхь тӀедогӀу шуна дуьххьара, и пайхамар вуй дӀахаийта шайна хууш дерг дӀа а дийцина цхьаъ, и къобал ца дан цхьаъ эхь ду шуна, сийсазалла тӀейогӀу шуна, тӀелаьцна доьналла ца тоар, сийсазалла, эхь шиъ хир ду шуна. Шаьш ма сийсаз хила Ӏад Ӏаш ду, и вуй я хууш ахь ца дуьйцуш ма гӀуллакхара. Уьш шайн дуьхьал баха гӀерташ ду шу, аша муха дуьйцу бохуш, цара вовшийн цара юкъахь дина долу къамел Дала хӀокхахь хьааьлла вайна. Уьш шаьш вовшах а кхетта жуьгтий, барт бина, цара цу чохь дина долу къамел хӀокхахь пайхамаре хьааьлла Дала вахьйинца Къуръан чохь. Шаьш вовшах кхеттачу хенахь цара олу: «أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم», олу цара. Цара аьлларг, церан багара хьа ма даллал дош ду и Дала хьааьлла элчана. Къуръан чу вайна хьан хаийта. ХӀинца церан сийсазалла, церан боьхалла юха го-кх вайна. ХӀунда аьлча и шайна вуйла а хуушехь, яъни уьш цхьа шеко хиллехьара церан, я цхьана куьцехь уьш шекбевлла хиллехьара, я бакъдолуш элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и вар а жуьгташна хууш ца хиллехьара, тӀаккха цхьа Ӏузр лур яра царна, яра мел елла бехказло, оцу тӀехь галбевлла хилла-кх уьш. Уьш галбовла хӀума а доцуш, ша мел долу хӀуманца дӀадийцина дара цара. Царна массарна а хаа хаьара и элча Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, вуй, шайгара эцна йолу чӀагӀо ву Муса-пайхамарца. ЧӀагӀо ма эцний, хӀора уммато шайн веана пайхамар ву, хӀора жайнахь вийца а вуьйцуш, хӀорани и Мухьаммад ву вогӀур волуш, Ӏалайхиссалам. И тӀекхаьчча заман чохь и Мухьаммад гучу ма ваьлла, цунна тӀаьхьадаза дезаш ду шу бохуш, эцна мисакъ ма яра цаьргара. И мисакъ йохийна цара. Яъни шайна вуй хуушехь, тӀе ца лецира цара. Цара хӀинца олуш дерг хьан боху Дала? Аша муха олу бусалбачу нахе? Шайна и къематчу дийнахь Далла хьалха юха шуна дуьхьал бевр ма бу, шуна хууш дара бохуш. Оццул Ӏовдал нах бу уьш тӀехула тӀе. Дуьненан уггар хьекъал долуш жуьгтий олу кхуьнга. ХӀилла дукха долуш буй, хӀуманна тӀе кхуьуш буй дуьненан хӀуманна. Хьекъале долчу Ӏовдал стаг бай дуьйцу ма дац и. АллахӀана шаьш ца хезча санна вовшах а кхетта, хӀинца къематчу дийнахь Далла хьалха уьш шуна теш хӀуьттур ма бу аша иштта дӀадийцахь. Дала кхин теш хетта хӀума йоцуш санна вахьа а ваьлла, дӀа аьлча хӀоттича бай. Я шаьш дуьйцург Далла тӀе а хӀотталуш воцуш санна. Юхане АллахӀа хьан ма аьлли и Къуръан чохь, и бахаран цара. Вайна хаийта дуй церан тӀабиӀат, уьш муха хӀу ю, уьш мел боьха нах бу. ХӀокхахь, «بما فتح الله عليكم» аьлчи, цуьнгахь Ӏеламчу нехан кхаа раъйна тӀехь бу, бес-бесара тафсиршкахь кхузахь кхо. Цхьаъ хьахийна делахь, цхьаболу Ӏеламчу наха кхаанга декъна иза. Цхьаболу Ӏеламчу наха аьлла, иза Дала уьш сийсаз церан дай маймалшка хьакхарчаш хийцина болуш долу, и сийсаз бар дара иза, Дала царна хаийтинарг, и ма дийца бусулбачу нахе аьлла. Цхьаболчара баха, пайхамар сифат дара иза, Суютис хьаэцнарг и ду, пайхамар сифат царна довзийтар и Мухьаммад ву шуна аьлла дӀаала. Цхьаболчара боху, Мусан шаьш тӀаьхьа баьржачу хилла болу пайда, тӀаьхьа ца баьржачу хилла долу зе, и цаьрга ма дийца аьлла бусулбачу нахе жуьгташа. И дара иза аьлла, иштта кхаа декъе бекъабелла. Делахь Суютис хьаэцнарг гӀоле дерг, пайхамар Ӏалайхиссалам куц цара къайладаьхьна хилар ду иза. Юха, «ليحاجوكم أي ليخاصموكم واللام للصيرورة», элира кхо, «ليصيروا خصماءكم», уьш шу довхой хила тӀаккха. Цхьаболчара аьлла, иза лам цигахь бу, لام العاقبة бу аьлла. ТӀаьхьо еш лам. Яъни, «ليحاجوكم», цара тӀаккха шуна тӀаьхьо йийр ю, яъни, къовса баларехь, цаьргахь хьуджат хир ду аьлла. ТӀаккха, «ليحاجوكم به عند ربكم في الآخرة», эхартахь элира Суютис. «ويقيموا عليكم الحجة», цара тӀаккха шуна хьуджат хӀоттор ду, «في ترك اتباعه مع علمكم بصدقه». Пайхамар хилар бакъдар шайна и бакъ дуй хуушехь, и дитарца хьуджат хир ду шуна, ма дийца. Ца дийцча хӀаьта шайна хуург ца дийцинера аьлла, къайлагӀур ду шу аьлла. Сан хӀилла дан гӀерташ бара уьш. «أفلا تعقلون», хьекъале ца хуьлу шу аьлла. «أنهم», уьш хилар, «يحاجونكم إذا حدثتموهم», аш шайна уьш дийцчахь, шайца къийсалург хилар хууш дац шу боху ду иза. «أفلا تعقلون», хьекъале ца хуьлу шу, жуьгташ бохуш ду иза. Аш муха дуьйцу бусулбачу нахе? Ша дерг дӀа муха дуьйцу аш? Ву дуьйцуш болчаьрга вукхара бехк боккхуш бохуш ду. «أفلا تعقلون» боху, хӀинца хьекъалш дуьйла, нисдала деза вай боху дац. «أفلا تعقلون», шу ца кхета, уьш къийсалур буй? Нисло ца баха цара. Просто вуьш къовса балан кхуьйсуш, и бан яц ишкал. Уьш шайца къийсалур буй хаарна, цунна бух бетташ бу, кхин бахьана дац церан, Делан дуьхьа. Дукха кхета деза вай аьлла, эцу тӀехь бац уьш. «أفلا تعقلون», Дала дӀогахь кхечу меттигашкахь аятехь цхьаъ хьадалийча, «أفلا تعقلون», кхеташ дац шу олий, обращение йо бусулбачу нахе, адамашка массара кхеташ дуй шу аьлла. Вайга само яйтархьама, нисдархьама бохуш ду иза. Эццахь олуш ду Дала. Амма хӀокху жуьгташка аьлларг, «أفلا تعقلون» боху, хьекъале дуьйла боху дац цаьрга иза, хьекъале ца хуьлу шу боху, цара шайца къийсалур буй ца хаьа шуна боху маьӀна ду церан. Яъни нисбалар лууш дуьйцуш дац цара. КхидӀа. «أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون». Юха Дала боху, «أولا يعلمون», царна ца хаьа, «أن الله», АллахӀ цхьаъ хилар, «يعلم», хууш, «ما يسرون», цара къайлаха деш дерг, «وما يعلنون», цара гуччахь деш дерг. «أولا يعلمون», الاستفهام هنا للتقرير, боху Суютичо. Истифхам. «أولا يعلمون», царна ца хаьа боху, истифхам ду, хаттар ду. «والواو الداخلة عليها للعطف», боху. Цу тӀедоьлла долуш долу вов, Ӏатфан вов ду. «أولا يعلمون». Яъни, истифхами долуш долу такъриран дерг, такърир и хилча муха хуьлу? «نعم، لا يعلمون». أي يعلمون, царна хаьа, «أن الله ما يسرون وما يعلنون». وقيل, аьлла, и хӀокхахь долуш долу истифхам тавбихан ду я инкаран ду. Тавбих хӀун ду? Бехк баккхарна ду иза. «أولا يعلمون», ца хаьа царна тӀаккха. Иштта хила йиш ю иза. Суютис, рахьимахуллахӀ, цо ма бахара такъриран хилча, царна хаа ма хаьа, АллахӀ къайлаха дерг, гуччохь верг хууш, иштта кхета вай цунах аятах. Амма кхиболчу Ӏеламнаха аьлла долуш ду кхечу тафсирехь, тавбихан ду иза, Истифхам дерг. Иштта вайна и деача, أولا يعلمون. Царна хаа ца хаьа иза, бехк боккхуш хуьлу и тӀаккха хӀокхахь. والله أعلم. Царна хаьий тӀаккха, أن الله, АллахӀ хилар, يعلم, хууш, ما يسرون, цара къайлаха деш дерг, وما يعلنون, гуччахь деш дерг, мел къайладахчий хаьа АллахӀна, мел гуччахь дичий хаьа, даг чу бай ца деачий хууш ву АллахӀ Дела. ما يخفون وما يظهرون, боху Суютичо. Цара къайладаьхнарг, гучадаьккхинарг, من ذلك وغيره, сифат хила я кхидолу хӀумаш хила иза. فيرعوا عن ذلك, уьш цунах юха а бовла, وينكفوا, уьш бух кхетархьама шаьш лелочух. Яъни, тӀаккха бух ца бовла уьш, боху Дала. А? Къайлаха дерг Далла хууш хилча, гуччахь дерг хууш, цара олуш дерг хууш хилча, цара алале дагадеачий, цара и аьлча муха хир ду хууш, хьалхе дуьйна цара алале, хӀинца а алаза ду иза, эр дерг муха эр ду АллахӀна хууш хилча. Ю, Дала цигахь тӀаккха бехк баьккхина боху иза, АллахӀ хууш вуй ца хаьа царна, массо а хӀума, тӀаккха уьш бух кхета, яъни бух ца кхета уьш. Ша дерг хаа хууш дуьхьал берг. АллахӀ Дала хӀинца хӀокхахь дерриг а дийцинарг шайга доссийна долу китаб хийцинарш, церан хьал дара вай. يحرفونه من بعد ما عقلوه, шаьш кхеттачул тӀаьхьа цара хийцина долу жайна дара иза. Шайга доссийна долу Товрат жуьгташа. Я насараш шайга доссийна долу Инжил, церан молланаш хийцина ма ду иза. И молланаш а бийцина, цул тӀаьхьа хӀинца, Дала хӀинца кхидӀа аятехь хӀун алар ду вай? ساق الكلام في حق الذين حرفوا التوراة وهم الأحبار. АллахӀ Дала товжий хӀинца и аят, ахьбараш, церан молланаш, цара и муха хийцина шайн дин, и шадерг дийцинчул тӀаьхьа, къамел дирзи, إلى المقلدين الذين ضلوا بتقليد هؤلاء الرؤساء. Яъни, хӀинца кхидӀа Дала Къуръан чу вайна хьан хӀун дуьйцу? Просто молланаш боцуш, Ӏавамман болу христианаш, яхӀудаш, иудейш, церан хьал дуьйцу АллахӀа кхидӀа. Уьш ша ма боху хӀинца, масала, холисанна ша христианин ву бохуш, коча жӀар а оьллина лелаш стаг ву тилар чохь. Ша асланна и коча жӀар а оьллинчун хаа ца хаьа шен дин. ХӀунда церан христианаший, иудейший церан дин, вай ислам динехь санна, Ӏавамман болу нах а тӀекхуьуш дац, церан дин цӀа шен кӀоргенаш йолуш, яъни уьш къайладаьхний, дӀалечкъийний, перевод муьлххачу матте ца доккхуш, иштта ма дуй церан Товрат, Инжил, Библия аьлла цара вахьадиллинарг шен осли Инжил дац иза. Вайна ослунгахь хаьа шадерг лафзанца, маьӀнанца шадерг хийцаний цара. Бусалбачу нахана хӀокху Дала дуьххьара хьан ма эли вай: يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. Хууш шаьш болуш, хийцар дара цара. Амма и хийцина дуйла, точно и хийцина ду аьлла, цу тӀехь ма бац и атбаӀаш. Просто коча жӀар а оьллина шен волавелла лелаш волу стаг, нагахь церкви чу воьду, исповедоваться до, цо тӀе ной тухуш, дойду, дӀадевлла, къинош хьадолу нах ву. Ӏийса пайхамар, къематде, Ӏалайхиссалам, вай ялсамани дуьйр долуш ву, хьо паргӀат хилла ца. Цара дӀахьажо-кх и стаг, цо хӀуъа динехь, цо мел даккхий хӀумаш динехь, стаг вийнехь, цо зина динехь, цо хӀуъа хьадинехь, церан шайн динехь ца мегаш долу хӀума цо лелийча, тӀе а веана цо исповедоваться дича, хьан и тӀе хи а тоьхна, всё, и стаг паргӀат волуш ву царна гергахь. АтбаӀаша и шайн дин хийцаний, оцу жайнаш кега а деш, оцу шайн динах кхеташ бац уьш. Ткъа уьш кхеташ бацара аьлла Ӏузр юй царна? Яц дера. Кхета безаш хиллера-кх уьш. ЛадогӀа дезаш ма хиллера цара. ТӀаккха тавазун ян езаш хиллера, мукъарана я тӀетӀадика езаш хиллера цара шайн дин хьан а яц, хьажа а хьаьжна, иӀтикъад цундела ма ду иза. Ӏакъидат, тавхьид, и иштта долуш долу, и Ӏакъиди долу, Ӏакъаидашкахь долуш долу масъалаташ, фарз Ӏайн ма дуй, хӀоран стагана, зудчунна хаа дезаш долу вопрос. Яъни шен Ӏакъидатах хьакхалуш долу. ХӀунда аьлча АллахӀа дуьххьара хоттур дерг и ма дуй вайга. Ӏакъида ю, хьо Дела цхьаъ веш вара, вара. И хьайн Дела цхьаъ вар дохош вацара хьо кхидолу хӀуманашца. Иза ослунгахьа, шайга ваийтина пайхамар а волуш, шайга доссийна жайна а долуш ма барий уьш, насараш, христианаш, яхӀудаш барий. Шайн ослунгахь ислам дин чохь барий уьш. Ша мел волу Нухь, Адам, Нухь тӀера дуьйна дӀа, къематде даллалц шен китаб доссийна, мел ваийтина волуш волу пайхамар Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, тӀекхаччалц, ша ислам дин чохь вара. А хӀора заман шен-шен китаб даийтина Дала. Амма Къуръан доцург шадерг хийца а хийцина дӀа а даьккхина цара. Шен ослун тӀера дӀа а даьккхина, лафзнаш хийцина цара, маьӀнаш хийцина ду цара. Иза хӀорш пекъарш, тӀаьхьахӀиттина лелаш, хьайбанаш саннарш. Уьш хьабийциг вайга Дала. ومنهم, царех бу-кх, اليهود, жуьгтигех боху. Иштта насарах бу, амма хӀокхахь сиякъул каламах дуьйцуш берш жуьгтий бу берриш. Царех бу яхӀудашха уммиюна, Язъян еша ца хууш берш бу, уммий берш. أي عوام, общий нах бу уьш. لا يعلمون الكتاب, жайна хууш боцуш, أي التوراة, жайна ца хууш. ТӀаккха хӀокхахь кхин цхьа хӀума ду тергалдан дезаш. ХӀокхахь Дала уьш олучу хенахь: «ومنهم أميون», хӀаьта дакъаза бевлла, шайн эхарт дакъаза даьккхина жоьжахати чу боьлхуш ма бу уьш, оцу Ӏакъидат тӀехь болуш уьш беллачи жоьжахати гӀур бу, цхьа шеко йоцуш, АллахӀа аьлла ду иза. Нохчаша, суьйлаша, Ӏарбоша къастийна ма дацара ислам. Массаьрга дӀадаийтина дара уьш, церна а дара кхин хьаэцнехьара. Вай лакхарчара, вай дайша, алхьамдулиллахӀ, бусалба дин тӀелаьцна. Иза вайна-м атта хилий иза, дайшас бохучун цӀахь хьа а веана, юха хьакхаьчча хьан осло хьалаха. Ткъа цара шайн дайша бохучу тӀехь, таӀассуб тӀехь лаьтташ бу уьш, церан дайша а ца диллира иман. Иза тӀаьхьа бозуш болу нах уммиюнаш аьлла Дала. ЖахӀилаш ца аьлла цара. «ومنهم أميون», царах уммиюнаш бу аьлла. ЖахӀилаш бу ца аьлла цара. Язъян еша ца хууш верг ву иза. Иза язъян еша хууш ма бу уьш. Масала, Ӏаваман болу жуьгтий, яхӀудаш язъян еша ца хууш бу тахана. Масала, хьалаьцча еврейш. Ма бац. Царна язъян еша, цара нахана муха еза еза а хьоьху цара дуьнен тӀехь дуккха. Лоьраш бу церан, банкаш, системаш, компьютерш. Хьо дуьнен мел йолу хӀума кегош, хӀара Къуръан хьийзаш ма бу уьш. Язъян еша хаьа царна. Делахь царна и уммиюнаш хьенан хьокъехь бу, шайн китаб хьокъехь уммиюнаш бу уьш. Шайга доссийна долу жайниг кӀоргенаш хууш бац уьш, церан молланаш бац. Биснарш атбаӀаш бу. Еша язъян хаьа царна, уммиюнаш бу уьш. بالنسبة لكتابهم. Иза цигахь Дала хӀинца АллахӀ Делан къамел Къуръан чохь мел хаза дина АллахӀа адамаш. Ша кхоьллина цуьнан лайш ма бу уьш. ХӀаьта жоьжахати баха новкъа бевлла уьш болуш, жуьгтий болуш, «ومنهم أميون», царах уммиюнаш бу, «لا يعلمون الكتاب», еша язъян ца хууш. Яъни, шайн жайнахь дерг ца хууш. Иза вайна бусалбачу нахана къаьсттина дин хьоьхуш верг, дин Ӏамош волу мутаӀелим, цуьнан муха самаве йиш хӀума ду иза. Цхьацца вай адамашна вай цӀахь, масала, хьан йолу Ӏакъида йоцуш хуьлу, я тасаввуф кӀорге вахана, ша хӀун лело а ца хууш, цхьа векказаваьлларг хуьлу. Делахь дин чуьра аравоккхуш ма вац и, мужаррадан цо лелош дерг бахьана долуш. Иза цхьаболу нах хуьлу мутаӀелим, ша жима Ӏилманах кхетаваьлча, алхьамдулиллахӀ, ша жима некъахь ша цхьа новкъа ваьлча, цхьаболчу нахах, Ӏавамашах жахӀилш олуш. ЖахӀилш цара ву. Иштта дӀахоьцуш дац и дош. Уммиюнаш аьлла Дала жуьгтий болуш а Дала. ХӀунда жахӀилш бу царах хӀума ца хууш, тентакаш яра уьш ма ца аьлли цара. Уммиюнаш бу уьш аьлла Ӏадбитина, и дин ца хууш. Цундела вай иштта стагана хӀума олучу хенахь, Ӏаваман болчу нахана хьо Ӏилма Ӏамош валахь, цкъа а мегар дац хьайн мотт дӀабаста, жахӀилш бара уьш. ЖахӀилш ца олуш, хӀунда жахӀил ала цхьанний ма ца лаьа. Ва дуьнен тӀехь уггар стаганна ша хилча ца дезаш, шех дацахь дезаш цхьа хӀума ду боху Ӏилма. Ва дуьнен тӀехь мел йоккха Ӏовдал ахь шегахь, оха хьекъал долуш ву аьлла, шен и доццушехь чӀогӀа самаволу тайпа, ух, вай, вай, шен доций хаьа цунна. Ша оццул хьекъал долуш учёный воций хаьа цунна, мел цкъа а еша яздо ца луш, догӀу дӀавоьдуш волу бавар ахь сацавелла, хьо Ӏалим стаг я шайх ахь аьлча, хӀокху къажа ма къеза, самукъадолу цунна. Цунна шен доций хаьа ма хаьа. ХӀетте а и аларца там хуьлуш ву. Ва дуьнен тӀехь адаман и Ӏилма, имам Ӏелас ма-аллара, Дела реза хуьлда, кхачам бу-кх оцу Ӏилман аьлла цо. Уггар шегахь доцург и шега диллича хазахеташ хуьлу, шегахь уггар доцуш верг ву, цхьа а хӀума ца хууш. И ша Ӏовдал ала лууш ца хуьлу цхьа а, шегара дӀадаккха лууш ца хуьлу. ХӀунда мел жахӀил волуш волу стаг ахь тӀе а вахана, хьо жахӀил ву аьлча, цунна хӀун хетар ду, масала? Ша вуй цунна хууш, ша луур ма дац цунна жахӀил ву аьлла. ХӀунда адамо тӀе а воцуш хӀума дац, хьекъал дац боху ду иза. Иза мутаӀелима ша олучу хенахь, бусалба дин шен бух кӀоргенаш ца хууш ву вара стаг. Бусалба динах ца кхеташ, я кхета ма веза ца кхеташ ву вара стаг алар мегар ду. Масала, цхьа хьераваьлла, якказаваьлла валахь, сонта стаг ву аьлча, цунна шен дош ма ду. Именно динехь жахӀил вай цунна аьлча, новкъа догӀуш хӀума ду иза. Особенно дин даржош, динца, Ӏилманца къахьоьгуш, нахе диканиг де, вониг ма де олуш болу, вай, масала, вай магӀарехь, Ӏелам нах вай ца хилча, Ӏилма Ӏамо новкъа девлла ма ду, я Ӏеламчу наха ла а дугӀуш, цара дуьйцучух вайша ма кхеттара нахе дӀаала гӀерташ волчу. Муххале а жахӀилш аьлла даржо мегар дац цкъа а адамна. Муххале а хӀумма Ӏилма ца хууш валахь, и стаг, иншааллахӀ, ца хуучунна Ӏамор ду, и дӀадийца хьовсур ду вай. И хила еза ду хьо. Цкъа а элчан, Ӏалайхиссалам, услубехь хилла дац, ша даӀват деш ву иза, нахе жахӀилш бохуш. Ӏовдалчу цо баьхна, и ма дуьллу ма дац цуьнца. Муха кхетийна, цо кхеташ верг, ца кхеташ верг, цуьнан шен кхин услуб хилла, ваьчча тӀом бехь, кхидахь, дика дахь, вон дахь, дӀаяларца, хьайн муӀамалатца, дуккха бахьанаш ду цигахь, амма адамашна жахӀилаш бохуш долу къамел даржа дар дика ца хилар гойту вайна. ХӀунда Дала ша сиякъул каламах хьакхета вай: «ومنهم أميون». Уммиюн хӀунда аьлла царах? Уммия, Ӏарбоша уммиюн олу, еша язъян ца хуучу. Нене а виллина олуш ву иза. Ненан кӀант ву иза. Мами чӀир диг ву иза, масала, и санна. Муха баби чӀир диг ву иза. Еша язъян даим чохь Ӏаш волу стага, баби чӀир диг алара хьалха, хӀинца а со волу ца волу. И хӀунда олуш дара, даим шен ненаца Ӏийначуьра ара а ца волуш, даим мами тӀем кӀелахь Ӏийна волу стаг. Ӏарбоша иштта умми аьлла, шайн нене а виллина. Яъни шен нанас ва ма вара ву и цӀенна, цхьа а хӀума еша язъян ца лууш. Умми аьлла Ӏарбоша, нене а виллина аьлла ду иза, уммиюн аьлла. Уммиюн бохуш дерг ша аслан сийсаз дош а дац иза, масала, нене виллар, масала, цунна ца хаар ду иза цу хӀумангахь. ХӀунда умми хилар, еша язъян ца хаар, масала, Ӏилма Ӏамийчохь Ӏемаш ду, а Ӏама ца дичи, умми волчунна дуьненан хӀуманаш хаа йиш йолуш ду. Еша язъян ца хаа дуккха хӀума хууш хила йиш йолуш ду стаг. Царах уггар коьрта, уггар сийлахь вахьйу ду, элчане, Ӏалайхиссалам, доьссина долу. Еша язъян хууш хилла вац иза. Амма кхидолчу меттехь умми хилар, еша язъян ца хаар адамашкахь, масала, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха дуьнене Къуръан Дала цуьнга ма доссиний, хӀокху дуьненна мел волу учёнашкина вызов ю-кх иза, къовсало. Цхьа а хӀинца дуьхьал ваьлла вац иза Къуръана хьекъал долу стаг. Хьекъал доцуш Ӏовдало цхьацца хӀума шуьйцу, Къуръанах дуьйцу, кхечанах, шена ца хаьа тера. Ай, Къуръан мотт хууш волу Ӏарбо, асли волу, мел чӀогӀа кафир валахь, мел чӀогӀа мушрик валахь, элчан, Ӏалайхиссалам, уггар чӀогӀа заманахь, фусахьааш, булагӀааш болчу хенахь, цхьаммо дац и вызов принять дина. Уггар чӀогӀа мотт хуучара, хӀунда къовсабала ницкъ ца тоьъна царна. Я адамийн, я жинийн. Иштта чӀогӀа долуш долу Къуръан, къемат де даллалц шигахь муӀжизат долу, хӀокху дуьненна мел волу учёный кхоьссина вызов йолу, и дерриг Къуръан еша язъян ца хуучуьнгахула доссийна АллахӀ Дала. Иза умми хилар кхечуьнга ахь дилча, адаме дилча, сийсазалла ю иза, еша язъян ца хууш, хьекъал долуш дерг. Мухьаммаде, Ӏалайхиссалам, дилча, хӀокху дуьненна уггар лакхалла ю иза. ХӀунда еша язъян ца хуучунна оццул хӀума Ӏамийна Дала. Муха вара иза? Уммийюн вара иза, яъни еша язъян ца хууш, Ӏилма нахера хьаэцна вацара иза, бал минал аӀла, АллахӀера хьаэцна дара цунна. Ӏалламаху шадидул къува, чӀогӀа ницкъ болчо Ӏамийна вара иза. АллахӀ Дала Ӏамийна элча ву иза, Ӏалайхиссалату вассалам. Адамашкара еша язъян Ӏамийна, вайна хӀинца цхьа новкъа довла, цхьа хӀума деза вайна. Иштта адамашкара Ӏамийна вацара, АллахӀ Дала ша Ӏамийна элча ву иза. Цуьнга дилча, элчане дилча, иӀжаз ю иза, тамашийна болх а бу иза, еша язъян ца хууш оццул даккхий хӀуманаш, тамашийна хӀуманаш оццул нийса дийцар. Цуьнга дилча сийлалла ю иза пайхамарна, Ӏалайхиссалам, и воцчуьнга дилча, умми бохург сийлалла ца хуьлу адамна, еша язъян ца хаар. Иштта элчано, Ӏалайхиссалам, кхечу хьадисехь ма аьлла: «Инна умматун уммиятун ла нактубу ва ла нахьсабу, аш-шахру хӀаказа ва хӀаказа ва хӀаказа». Хьадис ду иза элчано, Ӏалайхиссалам. Яъни бохург ду вай, умми долуш долу уммат ду вай, яъни еша язъян ца хууш вай ду бохург ма дац иза. Я умми хилар хастадеш аьлла дац цо. Ӏилманчу наха боху цхьа шархь, цхьа хьадис шархь динча. И бохург ду, вай хьашт ца хуьлу вешан Ӏибадатехь, яздарехь, хьесапдарехь, шен Ӏибадат деш волу бусулба стаг ву вай бусулба шариӀат чохь, обязательно еша язъян хууш ца хилчи, шен Ӏибадат дан хууш хуьлу бусулба дин девзаш волу, бусулба динехь волу стаг. ХӀунда аьлча шен Ӏибадат, ламаз хан маца ю, мархи бутт чу маца болу, кхидолу хӀуманаш, уьш Ӏади, муьлхха бадавера волуш волу бедуинна а, фалаки Ӏилма хьоьжуш волу учёный ший цхьатерра хууш ду цаьршинна. Ламаз хенаш хаьа цаьршинна, мархи беттан хенаш хаьа, шаьшшинна Ӏибадат маца дан деза хаьа. Шайн Ӏибадат аслунгахь, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма аьлла: «Инна умматун уммия». Еша язъян ца хууш долу нах а дара вай. Яъни бохург ду иза. Еша язъян ца хаар сийлахь ду бохург дац. Еша язъян ца хууш волу стаг хӀокху умматехь, хьуьлла Ӏелам стаг санна ву шен Ӏибадат дарехь. Яъни шен Ӏелам стаг бохург ду иза, дин хууш волу Ӏелам стаг тера хир вац иза. Дуьненан фалаки Ӏилма хууш, седарчий, пхьанара Ӏилма хаьа цунна, учёный ву иза кхечу агӀор. Цунна шен Ӏибадат дан хуург, хӀумма ца хууш волчун, еша язъян ца хуучун а шен Ӏибадат дан. Иштта, Дала царах ву боху. ومنهم, царах ву аьлча, яхӀудашха, أميون, еша язъян ца хууш болуш, عوام, لا يعلمون الكتاب, хӀинца хӀокхо билгалдаьккхи уьш умми стенна бу, китаб ца хууш. Язъян ца хууш аьлла цхьаболчара. Яъни, вукхара боху, еша язъян хууш хир бу уьш, шайн асли долу Таврат, Инжил, и тида, цу чохь дерг, иза тӀекхуьуш бац уьш. لا يعلمون الكتاب. أي التوراة ца хаьа царна. إلا أماني. أي لكن أماني боху. أماني боху хӀун ду? أماني туьтуш боху ду. أكاذيب, харцонаш бай. Церан туьйранаш бай. Шайна дийцинарг бай ца хаьа царна. وهذا استثناء منقطع. Яъни, إلا أماني, لكن أماني боху Суютичо. لكن хӀунда аьлла цигахь? Истисна мункъатиӀ дуй вайна хоуьйтуш. إلا истисна мункъатиӀ, вай нахьву Ӏамош истисна мункъатиӀ дийцирх, дӀахаьдда долу, шен хьалха догӀучунна жумла, цуьнан маьӀна тӀера дӀахадош хуьлург, إلا юкъадеъчу наггахь. Муха дара иза? استثناء منقطع يكون في كل موضع حسن أن يوضع في مكان إلا لكن. Оцу إلا бохуш долчу дешан метта لكن диллича хаза хуьлуш долчу меттехь, цунах вай истисна мункъатиӀ олу. إلا, хӀинца хӀокхахь муха ду, إلا أماني аьлчи, цига لكن дилла мегаш хилчи, истисна мункъатиӀ ду, мункъатиӀ дерг хӀун ду, дӀахаьдда боху ду. И дӀахаьдда хуьлий хьуна муха хаьа тӀаккха حينئذ، فيعلم حينئذ انقطاع معنى الثاني عن معنى الأول. Хьалхара долчу маьӀнах и дӀахеди, муха ду иза хӀинца? ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب боху вай. Жайна ца хууш берш, умми берш бу царах. إلا أماني, и أماني, пуьташ боцурш, туьйранаш доцурш, уьш бай ца хаьа царна. إلا أماني аьлча, и أماني, и пуьташ цхьа важный болуш, уьш оьшуш санна ма хуьлий, нагахь санна вай إلا хӀокхахь мункъатиӀ ца лелийча, хьалхара маьӀна дӀа ца хадийча. إلا أماني боху, لكن маьӀнина ду иза. لكن маьӀнина ма-даьлла хуьлуш ду иза мункъатиӀ. ХӀунда? لكن أماني, жайнах хӀумма ца хаьа царна, умми бу уьш. Делахь царна хууш дерг хӀун ду? Туьйранаш хаьа царна. Туьйра доцург, пуьташ боцург, динехь долу хӀума буха тӀера цхьа хӀума ца хаьа царна. Шайн дохьа дийцинарг бай. Юха боху, إلا أماني, أماني уьш хӀун ю? أكاذيب, харцонаш, пуьташ бу уьш церан. تلقوها من رؤسائهم, шайн коьртачаьргара шайна тӀе, яъни, хезна болу пуьташ бу уьш, فاعتمدوها, цу тӀе а тевзина. Элира бахар, тхан молло бахар шега элира бохуш цхьа. Бах боху хӀуманаш дуй. Вай цхьаболчара дуьйцуш нисло, а динехь хӀокхахь пайхамаран хьадис ду, я Къуръан чу аят ду аьлча, иза хӀума ца хаьа, тхуна дийцира, тхан хӀунех динчу юьртара молло, тхан хӀунех динчу тезетахь. Цо элира, эй, цо аьлларг дац дуьйцург, хьадис ду бахар аьлчи, цо къобал ца до иза, إلا أماني, шена хезна туьйра бай. ХӀокхахь бу хӀорш. Яъни кхаьрца вай нисбеш бац, вай иштта ца хууш берш делахь. Вай бохург ду, Дала билгалдаьхна атбаӀаш муха хуьлу. Цхьана хӀуманна пуьташ тӀехь бозуш берш, церан бух массеран цхьаъ ма бу. Пуьташ тӀехь бозуш болчеран массеран цхьа бух бу. ХӀун бу иза? Царна цхьаллиг цхьа хӀума ца хаьа оцу шайн динах, إلا أماني, шайна хьалха бевлча хьахӀиттина пуьташ бай. Я хьовсуш бац уьш. Царна и ца хаьара аьлла, тӀаккха узур ца хуьлу, хӀунда хьовса безаш бара уьш, пуьташ бу я бац. Ай, Ӏаьржий довза дезаш дара царна. Дин делкъахь ша ара а ваьккхина, вайна буьйса ю, яц, хьакхетта малх бу, сирла ю вайна, хӀан, ю вайна буьйса. Ахь баьхча дика ду аьлла, буьйса бакъъян йиш йолуш ма вацара, вацарий? Дера сабур делла цара, малх хилча де ма алара, хӀо долчохь аьлла, ойла ян йиш вара иза. Ойла а ца еш, буьйса ю хӀара аьлла, вукхо аьллачух тешна, кхарзалуш арахь малх йолу дӀавоьдуш волу стаг, лартӀахь ма вац иза. Цунна узур яц, бехказло яц, хӀунда? Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьан ма аьлла, ша бусалба дин дӀадийцина шуна, дин делкъахь хьакхетта малх санна аьлла. Иза ташбихь мел чӀогӀа дуй, дин делкъахь хьакхетта малх. Хьакхетта малх болуш бода бу аьлла йиш йолуш ма вац цхьа. Ткъа те аьлча дуьхьал куьг лаьцна, малх бац вайн бохуш цхьа. Малх бац, бац, кхунна куьйгана тӀехьа ма бу иза. Ткъа те малх дӀа ма ца баккхой цуьнга. Малхана хӀун новкъа йина цо куьг дуьхьал лаьцна? Ша шена Ӏовдал ваьлла иза. И санна, хӀара цӀенна хьадийцина ша долуш и бухуш царна хӀара бусалба дин долуш ду. Ца кхеташ верг бусалба динахь муха, малхана дуьхьал куьг лаьцна санна хӀун иза? Бац малх. Цо бац бохург ду, массарна хаьа буй. Буьйса ю вайн бохуш, араваьлла ведлийр ву, дийнна делкъа кхетта малх бохуш. Ай, муха хета иза? Сонта ма ву иза. Муха ю буьйса? Хьакхетта малх ма бу вайн. ТӀаккха де буьйсий ца къасталуш хила ца везара, хьажа везаш хилира. И санна хӀокхахь: «ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني», лакин амани, пуьчаш хаьара царна шорта. Юха: «وقلدوهم في ذلك», цу тӀехь аша тӀетевжина бара цунна. «وإن هم إلا يظنون», боху Дала. «وإن هم» аьлча, хӀокхахь долуш долу «ин» بمعنى ما النافية ду боху. Нафиятан деана. Ма маьӀна ду «ин». ТӀаккха ма нафиятан деанехьара муха хир дара? «وما هم إلا يظنون», моьттуш бай бац уьш. «Ин» بمعنى ما ду. ТӀехула яздина дацахь, тӀехӀотта ручкица. ما النافية. ما النافية дуй? Цуьнан маьӀненгахь лелаш ду хӀокхахь деана долу «ин». «وإن هم», уьш ма бац, «إلا يظنون», моьттуш бай. وذلك иза في جحد نبوة النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар харц валехь ду иза, وغيره, кхидолчуьнгахь, مما يختلقونه, цара шаьш шайгара тӀекхоьллина долчу хӀуманах. فهم, уьш, يظنون, моьттуш бу-кх, ظنا ولا علم لهم, цхьа а кхетам бац. Моттар доцург, цхьа а кхетам болуш шайна хаа хууш дуьйцуш дац цара иза. ХӀокхахь «إلا أماني» ю, аца «إلا», «لكن» истисна мункъатиӀ дарий? Кхечу меттигашкахь муха даьхкина, кхин шуьйра жимма хьакха до вай. Царна жайнах кхетар дац, царах цхьа нах бу ма элира Дала: «لا يعلمون الكتاب», жайна хууш бац уьш, «إلا أماني», и пуьчаш боцурш. И санна дерг кхечу меттехь ма деана Къуръан чохь. И «إلا» истисна мункъатиӀ долуш. Масала, сурат Хьадид чохь: «ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله». Сурат Хьадид чохь аят. «ورهبانية», и монашество ю-кх церан молла. Вай маттахь аьлча, холбат чу волар олу вай цунах, цхьа Дала тӀедехкина доцу ша-шегара хӀуманаш лелош. Ва цхьа хьан хуьлу цхьа хурафаташ дийцарш. Цхьа эвлаяъ вара, цхьа дика стаг вара, лаьтта а ваьлла, Ӏуьрг даьккхина, дийнахь яа а ца юуш, иштта Ӏуьргахь хьала ца волуш, ткъа шарахь, 90 шарахь, хӀун дац, Ӏаш Ӏуьрг чу ваьлла лаьтта ваха. Дала Ӏе аьлла ма дац цунна иштта. Цхьаьнгге ца аьлла Дала. Иштта рахӀибаш насранеш бу уьш. Цара шайгара юкъа а даьккхина, бидӀаташ лелийна цара. Дала хьан ма боху: «ورهبانية ابتدعوها». И рахӀбаниятал юкъадаьккхира цара, ابتدعوها, бидӀат дира цара. Яъни юкъадаьккха, Къуръан чохь, яъни бидӀат боху дош, хӀокхахь, яъни далил хӀун ду цуьнан? БидӀат боху Къуръан чохь хьахийна дуй? Ду де. Мичахь? Сурат Хьадид чохь. «ورهبانية» юкъадаьккхира цара, яъни иза шайн суьпал юкъадаьккхира цара, ابتدعوها, шайгара юкъа даьккхира. Дала цаьрга де аьлла доцуш. «ما كتبناها عليهم», боху Дала. Ша яздина, фарз дина я де аьлла, шегара омра дацара. «إلا ابتغاء رضوان الله», Дела реза вара дуьхьа бай. Яъни хӀинца хӀокхахь деана долуш долу «إلا» вай мункъатиӀ долу хьалхара долчун маьӀна хадда ца дича муха хир дара? Цара рахӀбаниятара бидӀат юкъадаьккхира цара шайгара, насараш юкъадаьккхира ма боху Дала. Ша царна тӀедиллина дацара иза, Дела реза вара хьамми бай аьлла. ХӀинца Дела реза вара хьан тӀаккха муха кхета иза? Дела реза вара тӀедиллина дара, тӀаккха муьлххачу агӀо реза ван везаш санна хилар-кх, истисна мункъатиӀ ца хилча. А мункъатиӀ хилчи, «إلا ابتغاء رضوان الله» вай аьлчи, цигахь «لكن» хӀокхахь долуш долу «لا», яъни «إلا ابتغاء رضوان الله», Дела реза варехьа бай дацара иза аьлча, мила хир ву, масала, я Дала ша иштта реза ве аьлла цаьрга, масала, рахӀбаниятца. Дала ша яздина дацара царна ма боху. Я АллахӀ реза хир ву цкъа ша де аьлла доцуш долу хӀума дича. لكن المقصود хӀун ду цигахь? И «إلا» хӀокхахь «ما أمرناهم بالرهبانية». Оцу рахӀбаният царна омра дина дацара цаьрга боху иза. «لكن كتبنا عليهم». ХӀокхахь хӀинца «إلا ابتغاء رضوان الله». Цуьнан маьӀна, «لكن» маьӀна дина. Истисна мункъатиӀ ду. Ибн Джарир ТӀабаричо ма-аллара, «إلا» метте «لكن» диллар вайна тарлуш хилахь, истисна мункъатиӀ догӀу иза Къуръан чохь. Иза хӀун меттахь, إلا ابتغاء رضوان الله، لكن كتبنا عليهم ابتغاء رضوان الله. Делахь, АллахӀ ша реза вар дара царна тӀедиллина. Илла хӀокхахь ю истисна мункъатӀиъ. Хьалха хьадогӀуш дерг, цара бидӀат дина юкъадаьккхина долуш долу хӀума дара ша царна тӀедиллина а доцуш. Делахь ша царна тӀедиллинарг ша реза вар дара боху. Илла шен магӀарехь вай ша ма-дарра дӀадахийчи, мункъатӀиъ ца деш, шен маьӀнан хьалхарчух дозуш хилчи, цуьнан кхетам муха хуьлу, Дела цара реза вича санна и рахӀбани бидӀаташ лелий. Иштта кхетар дара вай цунах дарий. Иштта вай ца кхетийта, Ӏеламнаха цундела тафсир дечу хенахь, хӀокхахь илла истисна мункъатӀиъ ду шуна, хьалхарчун маьӀнах дозуш доцуш. Иза цуьнан маьӀна муха хуьлу тӀаккха? لكن كتبنا عليهم ابتغاء رضوان الله. Дела реза вар делахь, и дара царна тӀедиллина. БидӀат дацара царна тӀедиллина. Иштта кхечу меттехь Къуръан чохь деана илла, тӀаккха лакин метта. Мичахь? Суратун Ниса чохь: «ما لهم به من علم إلا اتباع الظن», аьлла. «ما لهم به», царна дацара цуьнгахь, «من علم», хаар, «إلا اتباع الظن», моьттучун тӀехь базар бай. «إلا اتباع الظن», моьттучун тӀехь базар бай дацара цаьргахь Ӏилма. Иза моьттучун тӀехь вазар Ӏилма ду? Ӏилма ма дац иза, шен моьттуш долчу хӀуманна тӀехь вазар. Цундела хӀокхахь долуш долу илла, лакин маьӀна ю, истисна мункъатӀиъ ду иза. ХӀунда? МаьӀна хӀун хуьлу цуьнан тӀаккха? Цаьргахь Ӏилма дацара шайн динехь хаа, إلا اتباع الظن، لكن اتباع الظن, делахь шайна моьттург лелош бара уьш. Ӏилма дацара цаьргахь, لكن اتباع الظن, иман яра цаьргахь, моьттуш дерг дара цара. И санна деана ду дӀогахьа, шайн молланаш тӀехь бозуш бара уьш, إلا أماني, и хурафаташ, туьйранаш бай дацара цаьргахь. Делахь уьш долуш дара. Иза туьйранех тешаш бара уьш. أماني боху جمع أمنية ду иза. أمنية. أماني боху, и كذب аьлла, хӀокху Суютис пуьчаш аьлла даьккхи-кх, أكاذيب, церан пуьчаш бара уьш аьлла. Цо цунах хьан хӀунда эцна أماني боху, цуьнан дуккха ма ду маьӀнаш. ХӀума ларар ду иза, дешар боху маьӀна ду أماني, ешарш аьлла ма ца даьккхиний, أكاذيب аьлла даьккхина. И цунах хьаэцар хӀун бахьана ду? Иза Ӏусман бин Ӏаффан, رضي الله عنه, цо аьлла долуш долу дош тӀе а доьгӀна, масала, Ӏарбойн лугӀатехь вайна хаьа أماني бохуш долу дош, كذب бохучу маьӀненгахь лелийний. Муха? Ӏусман бин Ӏаффан аьлла: «ما تمنيت منذ أسلمت», аьлла. «ما تمنيت منذ أسلمت». Иза ахь таманни къираат маьӀна даьккхича, ас цкъа а ешна яц иман диллинчхьана, ма ца боху Ӏусманас. «ما تمنيت، أي ما كذبت». Цкъа а пуьчаш биттина бац ша иман диллинчу дийнахь дуьйна. Ша иман дилличхьана цкъа а пуьчаш биттина бац Ӏусман. Ӏусман бин Ӏаффан, رضي الله عنه. Зун-Нурайн, шин нур да олу цунах. Шин нур да хӀунда аьлла цунах? Хьалха дийцира-кх вай. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, ши йоӀ хилла цуьнгахь. Цхьаьна хила мегаш дац шийша, иза цкъа цхьаъ хилла Рукъият дуьххьара цуьнгахь. Рукъият цуьнгахь йолуш елла, رضي الله عنها. Элчанан, Ӏалайхиссалам, шолгӀа йоӀ Умм Кулсум йолу. И елла цуьнгахь йолуш, Элчанан, Ӏалайхиссалам, ши кхелахьара и йоуьйтур яра ша хьоьга аьлла Ӏусман. Зун-Нурайн цундела аьлла цунах, رضي الله عنه. Иштта Ӏусман бин Ӏаффан, цуьнан цхьа шеко йоцуш, Абу Бакр, Ӏумар дӀаваьлча умматехь уггар веза стаг и хилар, Ӏеламнаха барт тайнарг ду, сецнарг ду иза. ТӀаккха Ӏусман куьг аьлла, цуьнан куьг дуьйцу дуккха, яъни Ӏарбоша, Ӏеламнаха ташбихӀ далош, Ӏусман куьг санна цӀена олий, цӀаналлица Ӏусман куьг далла ду. Шен иӀтикъадан цӀена хилла ца Ӏаш, маттаца цӀена хилла, хӀокху ма боху: «ما تمنيت منذ أسلمت». Ша иман диллинчхьана цкъа а пуьчаш биттина а вац, мотт цӀена бу цуьнан, гӀиллакх цӀена ду цуьнан, дог цӀена ду цуьнан, куьг цӀена дара цуьнан. Яъни, хьавасси йолуш йолу меженаш цхьаьна цӀена лелийна. ХӀун ду иза? Ша иман диллинчу дуьйнахь дуьйна бакъахьа куьйгаца, правый куьйгаца, цӀонгин голаш юкъа куьг Ӏоьттина дац Ӏусман. Яъни ша иман диллинчхьана. И хӀун ду аьлча, цуьнан бахьана дийца аьлча, Элчане, Ӏалайхиссалам, луш куьг ду иза. Оццул лерам беш Элчан, Ӏалайхиссалам, салам луш мусафахьа ма ю цуьнан. Элчане луш куьг ду хӀара, тӀаккха шена цуьнга луш долу куьг там болуш дац, Ӏаврат доцуш хӀотта. Ӏаврат даха, голашна, цӀонга юкъахь, Ӏаврат тӀехь цо шен аьтту куьг лелийна дац Ӏусман. Иза цундела ташбихӀ далош Ӏусман куьг санна цӀена олий, Яъни, действительно, цӀена хила а хилла иза. Шен иӀтикъадан, аслан, шен жаварихьашца, массо а хӀуманца, радияллаху анху. Изан цуьнан и дош вай хьаэцчи, «ما تمنيت منذ أسلمت», иза иман диллича пуьчаш биттина вац со бах цо. Изан таманна бохуш долу умния дош Ӏусмана кизга бохуш, иштта лелийна лугӀатехь. Изан в таком случае вайна хӀун гӀуллакх ду? «إلا أماني», пуьчаш боцург, кхин ма яц цаьргахь Ӏилма, оцу жахӀулашна тӀаьхьа богӀучарах. Юха, فويل боху Дала, ма йоккха дакъаза ду царна. СуютӀис شدة عذاب ду иза боху. Доккха хила долу Ӏазап ду вайл. ТӀаккха оцу вайл бохучунна тафсиршкахь дуккха маьӀнаш лелийна, хьадис тӀе а дуьйхьна вайл боху. Цхьаболчара жоьжахати чу цхьа буьйр ду аьлла, واد في جهنم, цхьаболчара جبل في جهنم, жоьжахати чу лам бу иза, адамаш цу чу духкуш, Ӏеса нах, жинаш, адамаш, шайтӀанаш. Цхьаболчара ويل боху, هلاك, хӀаллак хилар ду иза аьлла, СуютӀис شدة عذاب, доккха Ӏазап ду иза. Муьлхха чӀагӀо Ӏазап ду-кх иза. ХӀунда аьлча жоьжахати чу лам чохь хилчи а Ӏазап ду иза, жоьжахати чуьра вадехь хилчи а Ӏазап ду иза, хӀаллак хилар дакъаза вахар хилчи а Ӏазап ду иза. Шадерш чу лоцуш доцца аьлла СуютӀис. شدة عذاب, ма доккха Ӏазап ду царна. Хьанна ду и? للذين يكتبون الكتاب, жайна яздеш болчарна, بأيديهم, шайн куьйгашца. Муха? مختلقا من عندهم, шайгара кхоьллина. Яъни Дала аьлла доцуш шаьш цхьа хӀума яздой, ثم يقولون, цара цул тӀаьхьа олуш, هذا من عند الله, Делера ду аьлла. Яъни Дала доссийна жайна ду аьлла олу цара, шаьш яздой. Юха, ма йоккха дакъазалла ю шайн куьйга яздина хӀара Делера ду аьллачарна, ليشتروا به ثمنا قليلا боху. Цуьнца цхьа кӀеззиг мах эцархьама. Яъни дуьненан мах эцархьама, шайна ахча даккхархьама, шаьш дуьнен чохь хьал долуш, таронна тӀехь, масала, хилчахьана, шайн меттиг, мансаб ца йоьхчахьана, шайн къоман юкъахь шайн меттигаш, хӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалам, бакъ ву аьлла, цунна тӀаьхьа база бевлча, кхера дуккха аз ахчанца хӀума галдер дара, бизнес галъер яра, цхьацца нах оьгӀур бара. И шайн дуьненан хӀума яккхархьама, шайна лууш яздеш, Дала бахара бохуш, чухуьйтуш берш бара уьш, жуьгтий, аслангахь шаьш. Церан молланаш бу уьш. Ма йоккха дакъазалла ю царна, боху Дала. ХӀинца цигахь, للذين يكتبون الكتاب بأيديهم аьлла, куьйгашца билгалдаьккхина Дала. Цигахь ала ма луш дарий, ма йоккха дакъазалла ю, للذين يكتبون الكتاب, жайна яздечара, ثم يقولون, олуш болуш хӀара Делера ду. ХӀан-хӀа, بأيديهم аьлла, куьг билгалдаьккхина. Куьйга бан яздеш доцург муьлххачу ма хаьа, кога яздеш ма дац, я лергца яздеш дац, я мерца, бӀаьргаца, баттаца яздеш дац, куьйга яздеш ду иза. Билгалдаккхар хӀун ду куьг? Церан куьйгаш дина къа доккха хилар бахьана ду иза. Церан куьйгаш билгалдаьхна Дала, цара динарг боккха хилар бахьана ду. كبرت كلمة تخرج من أفواههم, аьлла кхечу меттехь Дала. Ма доккха хила къамел церан багара хьадолуш ду. Хотя аслан къамел багара бен долуш дан ма дац. Багара яьлла йолу совтах бен калам ма ца олу. Ма доккха хила цара аьлла долу дош церан баганашкара хьадевлла хӀун ду? Церан баганаш Дала сийсазъяр ю, жаварихьаш хьахаяр, стеган меже хьахаяр, и цунна сийсазалла гулдалахь ду. Вон хӀума дуьйцучу хенахь, цуьнан куьг а, я цуьнан бат а. АллахӀ Дала кхин а цуьнан жаримат йоккха хиларна, и стаг боьхачу ваьлла хилара, цуьнан шен жаварихьашца хьавалийна меженца. Ма доккха хила церан куьйга дина долу къа, шайн куьйгаца жайна яза а дина, ثم يقولون, цул тӀаьхьа, هذا من عند الله, Делера ду олу цара, ليشتروا به ثمنا قليلا, цхьа кӀеззиг мах цунах эцархьама. КӀеззиг мах цунах эцархьама, шайга доссийна долуш долу жайна хийцина-кх цара, дуьненан хӀума бахьана долуш. ХӀокху аятехь, ليشتروا به ثمنا قليلا, кӀеззиг мах эцархьама хийцина цара шайн дин, боху Дала. Ткъа мегаш дарий цара ثمنا كثيرا беллехьара? Дуккха ахча делча мегаш дуй ткъа дин хийца, масала, динехь дерг гар даккха, динехь долуш долу хӀума харц яздина, хӀокхахь Дала ثمنا قليلا ма аьлла, кӀезиг мехах хийцина цара. А дукха мехах ткъа, ثمنا كثيرا аьллехьара, дукхачу мехах хийца мегаш дара иза? Ла, дацара. ХӀунда? ХӀокху дуьнен чохь схьа а мах бан бац дин хийца. Кхечу аято тӀе нисдина вай цуьнан: فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل, аьлла. ХӀокху дуьнен чу мел хӀума хьагуллина хьо цхьана хӀуманах, динца долуш долу хӀуманца юставаьлча, хӀокху дуьнен чу мел долу хӀума эхартехьа дилча, илла къалил, бай дац. КӀеззиг ду ша мел долу дуьне, планета Земля хьоьга хьаелча юхкуш ву, Къуръан чу цхьа хьарф, алиф, лам, мим, хийца боху. Ахь цу тӀера цхьа хьарф хийца мегар дарий? ХӀокху саман касир бу аьлла. ХӀан-хӀа, дацара, хӀунда? Саман хӀинца къалил болу дела. ХӀара дерриг дуьне эхарте дилча. АллахӀа ма боху: «فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل». КӀеззиг бай дац иза. Иза хьайн дин чуьра цхьа хьарф а Къуръанах Дала аьлла долуш долу хӀума, Дала иштта боху, хийла стаг караву хьуна, Дала цкъа а аьлла, я эр доцуш долу, цхьанна меттехь жайнахь, Къуръан чу доцуш долу хӀума, Дала аьлла вайга бохуш иза. Сонта. Сонтачунна-м узур хир ю, но хаа а хууш стаг аьллехь, иза хуружун минал милла, дин чуьра аравалар ду иза. ХӀунда Делан къамелан тӀе цхьа хьарф, цхьа хьарк, цхьа а хӀума шегара совдаккха йиш йолуш яц. Цуьнан саман хиллехь къалил ау касир, ла баъс. КӀезиг хилчи, дукха хилчи, саваъ ду. ХӀунда дерриг дуьне АллахӀ Дала, кху чохь мел долуш долу пайда, эхарте дилчи, илла къалил, бай доцу. Йо, «هذا من عند الله», олу цара, «ليشتروا به ثمنا قليلا», кӀезиг мах бахьана и эцархьама, «من الدنيا», дуьненах. «وهم اليهود», жуьгтий бара боху, «غيروا صفة النبي صلى الله عليه وسلم في التوراة», Таврат чохь элчан куц хийцинарш бара уьш. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, куц ша ма-дарра ца дуьтуш, и куц хийцина цара шайн чуьра. «وآية الرجم», тӀулгаш тохар аят хийцина цара, кхидерш а. «وكتبوها على خلاف ما أنزل», ша Дала доссийначун нийса бӀостанехьа дехкина цара цу чохь. Хьакха яа ца мега аьлчахь, масала, я Пайхамар, Ӏалайхиссалам, сифаташ дуьйцучохь, и сифат дӀа а даьхна, и сифат дац цигахь дуьйцуш дерг, кхин ду аьлла хийцина цара, нийса бӀостанехьа. Я, масала, зина дан ца мега аьлчахь, и мега бохуш хийцина цара. Стаг вен ца мега аьллачу меттехь, масала, «не убивай», боху цо, муха аьлла, дуьххьара папа римскийс, хӀун ю хӀара, крестовый поход первый ечу хенахь хьагулбина, церан шайн закон ма дарий, «не убивай». Ма ве аьлла долуш долу закон, «не убивай христиан», истисна йира-кх цо. Христианаш ма бай, кхидӀа хьайна луъург ве аьлла. Изан хьайостуш ву и неӀ. Ша аслун дерг ма ве бохург дара церан. Заповедь ма яра церан, христианаш яра, «не убивай, не будешь убиенным». ХӀокхо «не убивай», вер ца магар, шайн христиан вен ца мега бохуш тӀедаьккхина цо. Яъни, Ӏакс дина цо маьӀна, хӀунда Дала итлакъан цхьа а ма ве бахара цара, хӀокхо христиан воцург ша верг вен магош ду цо. ХӀунда оцу цхьана дашо хийци иза. «Не убивай, кроме христиан», масала. И санна жуьгташа шайна хьадеана долуш долу хӀума, и маьӀна нийса бӀостанехьа кхетачу агӀор тӀохка тӀедуьллуш, дӀадоккхуш, хуьйцуш, лафз хуьйцуш, маьӀна хуьйцуш, ша мел долуш долу хийцина цара, шайн жайни чохь долуш долу. Цул тӀаьхьа, «فويل لهم», آية الرجم، «وكتبوها على خلاف ما أنزل», шайна доссийначун нийса бӀостанехьа яздина цара иза. «فويل لهم», боху Дала, ма йоккха дакъазалла ю царна, «مما كتبت أيديهم», церан куьйгаш динарг, яздинарг бахьана долуш, йо, куьйгаш хьахийна церан Дала. Кхин сийсазбеш. «من المختلق», шаьш тӀекхоьллина долчу хӀуманах, яъни Дала аьлла доцуш ша яздина. «وويل لهم مما يكسبون», ма йоккха дакъазалла ю царна, цара шаьш динарг бахьана долуш. «من الرشا», оцу взяткашха. Руша бохург жамӀу ришва ду. Ришватун муфрад ду, руша аьлчи жамӀу ду цуьнан. ХӀоккхахьа тӀек-тӀекъала Дала вайл далийна: «فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم». Куьйга шайн жайна яздина, цул тӀаьхьа Делера ду хӀара жайна аьллачарна ма йоккха дакъазалла ю. «فويل» аьлла цкъа долий юха. «فويل لهم مما كتبت أيديهم». Юха вайл далий Дала. Юха тӀаьхьара: «وويل لهم مما يكسبون». Кхузза вайл, вайл, вайл тӀекъала далий. ХӀун ду? Оцу вайле чуьра, дакъазалле чуьра уьш цкъа а арабевлла ца хилар ду иза. Цара динарг бахьана долуш. Дала куьг хьахош вайл эли царна, цара яздинарг бахьана долуш. Цара Делера ду бохуш шайгара яздинчун ма йоккха дакъазалла ю царна. Цул тӀаьхьа хӀара Делера ду аьлла, ма йоккха дакъазалла ю царна, цара динчунна ма йоккха дакъазалла ю царна, цара яздинчунна. Яъни, хӀора хӀума билгалдаьккхина Дала, церан жаримат, церан боьхалла гучуяккхархьама, иза Далла гергахь доккха хилар, АллахӀана ца дезаш хӀума хилар иза гойтуш. Цул тӀаьхьа жуьгташа аьлларг боху хӀоккхахь кхидӀа. «وقالوا», цара элира, Жуьгташ бохуш ду. لما وعدهم النبي النار, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀарца царна кхерам беллачу хенахь. ХӀара аят девзаш дӀааьлча, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аша хӀун леладо? Аша муха леладо хӀара тайпа хӀума? Делан къамел хийца ма хийцина аша шайн жайна. Шайна оцу жайни чохь ша вуьйцуш волушшехь, ша харц ма вайти аша нахе, боху, шайна хьехам бича, шуна жоьжахати хир ма ю. Дала жоьжахате дохуьйтур дуй ца хаьа шуна? Хаа ма хаьа, Мухьаммад бакъ вуй, пайхамар вуй. Цо тӀаккха жоьжахатеца кхерам белча, царна хаьа шаьш цу чу гӀур дуй. ХӀунда дуьйцуш верг элча волу дела Мухьаммад, Ӏалайхиссалам. И бакъвеш шаьш болу дела, шаьш Ӏачахьа, церан молланашна хаа ма хаьара и бакъ вуй. ТӀаккха элира цара. قالوا, цара элира: وقالوا لما وعدهم النبي النار, пайхамар, Ӏалайхиссалам, цара цӀарца кхерам белча, ваӀда йинчу хенахь, لن تمسنا، تصيبنا النار, тхох цӀе хьакхалур йолуш ма яц, إلا أياما معدودة, цхьа дагарделлачу дийнашкахь бай. Масех дийнахь бай. Шаьш даже долхахь жоьжахати чу, шаьш динарг бахьана долуш. Шаьш цхьа кӀеззиг ха яьккхина, арадевлла ду цу чу. Юха, إلا أياما معدودة, معدودة бохуш дерг Ӏарбойн лугӀатехь сиха чекхдолуш ду, кӀеззиг долчу хӀуманга лелош ду. أياما معدودة. Иза хӀокху Суютичо, рахьимахуллахӀ, قليلة 40 боху, 40 дийнахь аьлла цара иза. مدة عبادة آبائهم العجل, церан дайша до эсан Ӏибадат ма дира 40 дийнахь. Оццул байх шайх Ӏазап хьахалур дац аьлла цара, аьлла Суютичо. Цхьаболчара ворхӀ де аьлла, вукхара кхо де аьлла, вукхара ялх де аьлла, тафсирашкахь бес-бесара дийцина цара и أياما معدودة боху. Цхьаболчара معدودة бохуш дерг иттанга кхаччалц бай ца лелийна аьлла. Яъни, أياما бохуш долу дош, масала, أياما бохуш долу дош 10 денга кхаччалц бай ца лелийна аьлла. خمسة أيام، سبعة أيام، ستة أيام، تسعة أيام، 10 أيام хуьлу, хуьлий? 11 أيام ца ву. 11 يوم. 12 يوم. КхидӀа يوم олий дуй, иттанга кхаччалц أيام догӀу, догӀий? Цунах далил лаьцна Хьанафи мазхабехь хьайза хилар, масала, 10 де, гӀалиб дерг лерина цо. ХӀунда أيام الحيض, яъни أيام иттанга бай ца олу, 10 де бай хила йиш яц, хьадис чу иштта ослу лаьцна. Юха цхьаболчара дохийна цуьнан. Цуьнан мазхабехь дерг иштта хьаэцар нийса дац, хӀунда аьлча شهر رمضان Дала буьйцучу меттехь Къуръан чохь, шуна фарз бина мархи бутт тӀебиллина ша аьллера Дала Къуръан чохь. أيام معدودات, дагарделлачу деношкахь. Иза 30 де ду уьш мархи бутт. 10 де, хотя вайна хаьа иза. أيام бохуш дерг, иттанга кхаччалц бай кхидӀа лелош дац, цхьайттанна, шийттанна хьалдаьлча أيام дац, يوما бай. Делахь, надиран деана боху Къуръан чохь Дала, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن ду, или аят муха дара иза? معدودة аьлча, юха أيام вайна цхьа иттангахь бай ца лелийна, Ӏарбой дагардаларгахь. Делахь иттанна долчугахь лелийна иза, Дала Къуръан чохь аят далочу хенахь. ТӀаккха аят хӀинца дагадогӀу. شهر رمضان буьйцуш долу аят дагадогӀу шуна? شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن доцуш важа, كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم أياما معدودات. كتب عليكم الصيام, мархаш фарз дина шуна, цигахь лууш дерг شهر رمضان вуй, كما كتب على الذين من قبلكم أياما معدودات дуй цигахь. أياما معدودات. Иза أيام معدودات цигахь дагарделла денош аьлла Дала, 10 де ма дац мархи бутт, баций? Массарна а аслан хууш ду мархи бутт, أي شهر, 29, 30 хуьлуш ду. Иза иттан тӀехь Ӏарбоша, хотя иттангахь айям лелийнехь, жамӀан общий хьадалош хилча, айяман маӀдудат итлакъ йича, иттаннал дукха хила йиш йолуш ду. Цу тӀера хьа а эцна, СуютӀичо 40 аьлла вахана, церан догӀу эсана Ӏибадат динчул. Цхьаболчара ялх де аьлла, цхьаберш иттанчуьра ара ца бевлла, Ӏадад иштта бай ца вукхара аьлла. АхӀа, айяман маӀдудат, Дала Къуръан чохь долу шахӀру Рамадан бийцинчу 30 тӀехь аьлла, иза цу чуьра арадаккха мегаш ду иза. Иштта аьлла. Молодец, Анзор, иштта. Иштта шайх цхьа кӀезиг бай хьакхалур дац аьлла цара. Церан тешар хӀун хилла жуьгтийн? Пайхамар, Ӏалайхиссалам, шайга ваӀда динчу хенахь цӀарца цара аьлла, ахь боху бакъдеш хӀун ву уьш цо боху, пайхамар ву ма хаьа царна. Шаьш жоьжахате даже долхахь, шаьш динчун, шайн жайна хийцар, кхидолчу хӀуманна шаьш жоьжахате долхахь, цхьа дагарделлачу дийношкахь бай гӀур дац шаьш. Яъни шайн пайхамарш шайн дай ма бу, цара шафаӀат дийр ду тхуна. Тхо шаӀбун мухтар ма ду, яъни избранный народ ма ду тхо. Кхиберш шаьш гойш ю, тхо къаьржина къам ду цара. АллахӀ Дала дезанарш тхо ду, кхиберш лахара нах бу. Ша волу пайхамар дукхахберш тхох хилла, пайхамаршийн тӀаьхьенах бай дац шаьш, яъни церан пайхамарш ма бу. Иза ацнун царний аманийш ю церан, моьттуш бу уьш. Шайн шафаӀат хир ду шаьш хӀуъа лелийча, шайн пайхамар дай хиллера аьлла, мужаррадан шаьш цуьнан тӀаьхьенах хилара, цо шаьш кӀелхьарбохур бу моьттуш. Иза пайхамар шайна кхерам беллачу хенахь, цара аьлла-кх тӀаккха: «وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة». Цхьа масех дийнахь хилла дӀаделира иза. ГӀазот гӀаддайча, шаьш арадохур ма ду шайн дайша, шайн бераш дуьтур ма дац. Иза и кхетам цхьаболчеран вайн бевзаш цхьацца нехан хуьлу, цхьа дика стаг хуьлу, Ӏелам стаг хуьлу, Далла Ӏибадат деш цхьа эвлаяъ дика стаг хилла веха цхьа стаг. Цуьнан тӀаьхье шена ма-луъу раз пурх аьлла, и муьлш шу долчу лаьттачех шура хуьлу, тхуна къа хуьлуш дац, тхо хӀун аьлла, шайтӀанаш ялсаман дуьгур долуш, тхо хӀун аьлла динарг ву, вац дера цхьа а да, хьо нийса ца лелахь. Хьо хьайн дин тӀехь ца хилахь. Хьо и ваханчу некъа, нийса некъа тӀехь ваханехь, нийса некъа тӀехь ца водахь. Я хьо Къуръан, суннат ца водахь, кхин некъаш дан ма дац Далла тӀедогӀуш. Иза ацнах Ӏехабелла хӀорш а, церан раъй ю иза тахана цхьаболчара хьаэцна. Яъни жуьгтий, бану Исраил, шайн дай пайхамарш хиллера аьлла, мужаррад царна моьтту, шайн дай пайхамарш хилча, шаьш хӀуъа лелийча, шаьш ялсаман гӀур ду, цара кӀелхьардохур ду. ХӀан-хӀа. АллахӀ Дала масалш ма гайтина жуьгташна, вайна, кхечарна, массарна, Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен кӀант цуьнга ца ваккхалле, цуьнан тӀаьхье. Прямой цуьнан кӀант ма ву, кӀентан, кӀентан, кӀентан тӀаьхье вац. Цуьнан шен кӀант доьзалхо ву КанӀан. Кхин бу ма вахийтира иза. «يا بني اركب معنا», хьавола, хьалавала тхоьца бохуш лаьттача, хӀан-хӀа, «سآوي إلى جبل». Дала тӀе ца тевжина, Дала де бохург ца деш, лам тӀе тевжина. Иза хӀун хилира цуьнан? ТӀулгӀенаш дӀахьарчий дӀавайира иза, кхин бу вахана. Цуьнан дан гӀо ма дацара Нухьан эццахь, хӀунда? «لا عاصم اليوم», тахана кӀелхьарвала меттиг бац вайн. Хьавола, хӀан-хӀа, аьлла, цо бохург ца дира цуьнан. Цуьнан пайхамарна муьтӀахь ца хилар бахьана долуш, цаьрга ваийтина элча Нухь ма вара, Ӏалайхиссалам. АллахӀа хӀаллаквира иза. Тахана суннатан муьтӀахь ца хилча ма дуй иза? ХӀаллакьхилар тахана тӀедогӀуш. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, Мухьаммад ма ву ваийтина. Кхин цхьа а вац цул тӀаьхьа ваийтина. ШариӀат дохьуш, дин дохьуш, хӀума хьеха, хӀара нийса ду, и харц ду, хӀокхунах мел хуьлу, оцунах къа хуьлу, хӀара пайде ду иза. Цхьаммо дац дийца хуур дац цхьанне. АллахӀ Дала хьаваийтинчун маттехула хьаьлларг бай. Иза шен дас бохург ца дича, ден кӀантана дан гӀо дацара. Ва билгӀакс, ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, шен дена дан гӀо дацара, да волуш а. Къематчу дийнахь шен ден, цуьнан да вогӀур ву аьлла, элчано, Ӏалайхиссалам, бух болуш хьадис ма ду сахьихь. Я ИбрахӀим, тахана ша муьтӀахь хир вара хьуна, ша ма вохуьйту алахь жоьжахате. ТӀаккха хӀора пайхамарна Дала делла доӀа ду, массо а пайхамаро оран цхьа доӀа, желание ду-кх, и санна хьайна луъург деха, цунна жоп лур ду хьуна. ХӀора пайхамаро шен-шен доӀа ма дина, цхьацца доӀа, масала. Нухь-пайхамар шена делла долу доӀина, хӀун аьлла: «رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا». Я АллахӀ, керста, цхьа керста стаг ма витахь латтахь. Цуьнан доӀа ду и. Шена елла выборна цо и доӀа дина. АллахӀа ша волу керста хӀаллаквина цуьнан заманахь. Сулайман-пайхамар паччахьалло шена хьалха, тӀаьхьа цхьанне ца делла дела. ХӀокху дуьненна цкъа а хилла хир долуш дац цуьнан санна паччахьалла. Паччахьалла делла цунна. Дауд кхин дехна, вукху кхин дехна, хӀора пайхамарна шен-шен доӀа хилла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, уммат дехна, шен умматан шафаӀат луш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма ИбрахӀим хӀун даьхна? Цунна ма дара Далла делла доӀа. «رب لا تخزني يوم القيامة». Къуръан тӀехь аят ду иза. Я АллахӀ, къематдийнахь со сийсаз ма вела. Шена дина ца доӀа. Ткъа къематдийнахь и хьадалор ду цо, боху ИбрахӀим. أواه حليم ма вара иза, кӀеда-мерза стаг. Шен да тӀе а веана, шен дас шега дехар дича, юха дог хьалур дац цуьнан. Цуьнан да ма ву иза. Цо АллахӀе доьхур ду: «Я АллахӀ, ахьа хӀора пайхамарна доӀанаш ма деллера, шена ма дара ахьа делла доӀа, ткъа шена догӀучу декъана ша шен доӀа, رب لا تخزني يوم القيامة, къематдийнахь ша сийсаз ма ве», аьлла. И дийхира хьоьга, шена жоп ца ло ахь, فأي خزي أخزى من الأب أبعد. Тахана хӀара шен да генаваьккхина жоьжахати чу вахар, цул йоккха хӀун сийсазалла ю? Ша ялсамани чу вахийна кӀант, да жоьжахати чохь гуш, шена йоккха сийсазалла хета, шен доӀина жоп ца ло ахь аьлла, жоп деха хатта вогӀур ву ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам. Изан АллахӀ Дала: «يا إبراهيم، إني حرمت الجنة», ялсамани ша хьарам йина ву хьуна, «على الكافرين», керста нахана. مؤبدا, даимна и хьан да валахь. ХӀинца дӀахьажал аьлла, шен дега дӀахьожуьйтур ву иза, فإذا هو زيغ, аьлла, гена ю, пустыня чохь лелаш. Ийр ю Дала цуьнан дайх аьлла. Масх йийр ю, хуьйцур ву иза Дала. ИбрахӀиман дог Ӏовжар дац цунах, гича къехкар ву цунах аьлла. ХӀара ма вац шен да. Дала и когаш тӀе а жоьжахати чу кхуссуьйтур ю иза зийгӀа. ИбрахӀиман я хӀокху дуьнен тӀе цхьанне халкъана, оцу ялсамани я жоьжахати чу долу цхьана охӀлана цуьнан да хилла хоуьйтур дац аьлла. Сийсаз ца вархьама. Дала цуьнан доӀина жоп лур ду. Иза вай оцу хьоле хьаьвсича, ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, шен ден да гӀо ца хилла, шен некъа тӀе, шен суннатца ца веача, шайга ваӀий дина пайхамарца уьш ца баьхкича. Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен кӀантан да гӀо ца хилла, шен некъаца ца веача. Элчан, Ӏалайхиссалам, шен деваша Абу ТӀалибан оццул гӀо дина накъост волуш Ӏелин да ву иза. Цуьнан да гӀо ца хилла, шен некъа тӀехь ца вахча, ша бохучун тӀехь ца веача, Дела цхьаъ вале ца веача. Иштта хӀокху жуьгташна оцу тӀехь Ӏехабеллера уьш, шайн дай пайхамарш ма бу аьлла, шаьш даже долхахь а цу жоьжахати чу, арадохур долуш ду шаьш шайн дайша аьлла. Оцу иӀтикъадца АллахӀера шайна и хаьина а доцуш, я цхьанне пайхамаро цаьрга аьлла хӀума дац, царна моьттуш дерг ду иза. إن هم إلا يظنون. Дала ма-аллара, моьттуш бен бац уьш. Царна моьттург ду иза. ХӀинца Дала цара хьааьлла долуш долу хӀума хьа ма аьлла: «لن تمسنا النار إلا أياما معدودة». 40 дийнашна герга а кху ма-аллара, иштта хьакхалур ду шайх. «ثم تزول», цул тӀаьхьа дӀадер ду шайх аьлла цара. «قل لهم يا محمد», ахьа дӀаала цаьрга, я Мухьаммад, боху Дала. «أتخذتم», аша эцна, «عند الله عهدا», Делера чӀагӀо оцу тӀехь. ХӀинца хӀокхахь «أتخذتم» حذفت منه همزة الوصل استغناء بهمزة الاستفهام боху Суютис. ХӀокхахь цхьа хӀамза дӀадаьккхина, хӀамзатул васл. Оцу хӀамзатул истифхӀамца кхачам бина. ТӀаккха аслангахь муха хила деза? «أأتخذتم» аьлла хила дезаш дара. «أأتخذتم» олучул, я хӀамзатул васл дӀа а даьккхина, хӀамзатул истифхӀамца Ӏаддитина ю. Иза тӀаккха муха хила иза? «أتخذتم», аша эцна, «عند الله», Далла гергахь, «عهدا», чӀагӀо, «ميثاقا منه بذلك», оцу хӀуманца Делера чӀагӀо эцна аша. Яъни, аша чӀагӀо эцна Делера, тхо жоьжахати долхахь а, арадохур дуй тхо, ду, аьлла Делера дош даьккхинера аша, боху цо. Дала бохуш ма дуй иза. «فلن يخلف الله عهده به». Дала шен чӀагӀо хуьйцуш ма вац шуна. Яъни, бохург хӀун ду цигахь? Аша эцний Делера чӀагӀо? Аша эцнехьара хуьйцур яцара и Дала. Нагахь санна жуьгташа шаьш бохучунгахь, шаьш дуьйцучунгахь уьш бакъ балахь, шаьш жоьжахати дахчий цу чуьра арадевр ду цара бахахь, я шайн пайхамарша шайна шафаӀат дина, шаьш дай пайхамарш хилла аьлла, мужаррадан пайхамарш церан дай хиллера аьлла, царна кӀелхьарбовла меттиг елахь, и Дала аьлла дац цаьрга, юха боху Дала, шегара эцна цара чӀагӀо. Шега аьлла хӀума дац цхьаммо аьлла. Ша еллехьара и чӀагӀо, «فلن يخلف الله عهده». Делан чӀагӀо хуьйцуш ма вац и, аша эцций чӀагӀо? Ца эцна цара чӀагӀо. «أم», «بل», боху кхидӀа Суютис. «تقولون على الله ما لا تعلمون». Далла тӀехь аша дуьйцуш ду шайна ца хууш. Оцу жуьгташа Дала шаьш кӀелхьардохур ду 40 де дӀадаьлча. Я шайн дай мужаррад пайхамарш хиллера аьлла кӀелхьардевр ду бохуш дерг, и ша дерриге Деле дуьйцуш ма дуй, Дала арадохур ду шаьш пайхамарш бахьана долуш, я цара Дала къинхетам бина шайн пайхамарш дай хилар бахьана. Иштта оцу тӀе доьгӀна цара ша дерг. «أم تقولون على الله ما لا تعلمون», аша делахь олу Далла тӀехь шайна ца хууш дерг. Яъни ца хууш дерг хӀун ду? Цаьрга цхьанне пайхамар ву аьлла дац, иза цхьанне жайни чохь дац царна, царна моьттинарг ду иза. Иза Далла тӀехь шайна ца хууш дерг дийца буьйлабелла уьш. بلى, боху Дала, تمسكم وتخلدون فيها. Хьакхалур ду шуна шу вай Ӏазап, даим хир ду шу цу чохь, жоьжахати чохь. Шу шаьш кӀелхьардевр ду моьттуш дара, шуьгара ша эцнехьара чӀагӀо кхочушйийр яра ша, эцна яц чӀагӀо, я шуьга елла яц ша иштта чӀагӀо. Иза гӀур ду шу, даим хир ду шуна жоьжахати Ӏазап. نسأل الله العافية. من كسب سيئة, вон хӀума динарг, شركا, ширк динарг Делаца, وأحاطت به خطيئته, цуьнан и гӀо, цо цуьнца го бинехь, بالإفراد والجمع, боху Суютис. Ифрад, жамӀ бохург ду, خطيئته аьлла, ифрад ца дайна, кхечу къираатехь жамӀанца خطيئاته аьлла. ЖамӀана дайна иза бохург ду. استولت عليه, цунна тӀехь тола а тоьлла и къа, وأحدقت به من كل جانب, массо а агӀо цунна го бина, بأن مات مشركا, мушрик волуш и валлалц, и къа цунах хьаьрчинехь, فأولئك أصحاب النار, уьш жоьжахатин дай хир ма бу, هم, уьш оцу жоьжахати чу бахнарш, فيها خالدون, уьш даим бохкур бу, иштта оцу хӀуманца чу бахнарш. روعي فيه معنى من, боху хӀинца Суютис. من маьӀна тергалдина цуьнгахь. Боху ду. Догахь من كسب سيئة, вон динарг ма элира Дала. من ша ахь лафз тергалдичи, лафз тергалдичи муфрад ма ду иза, من милла велахь а, цхьаъ ву цига вуьйцуш. А цуьнан итог догахь хьаюьйцуш Дала, من милла велахь а, и вон динарг, أولئك أصحاب النار, уьш жоьжахатин дай бу. Иза хӀокхахь цхьаъ ву вуьйцуш, догахь дуккха бу. И من маьӀна тергалдина бохург ду, من аслан ша Ӏарбойн лугӀатехь من كسب سيئة, من шен лафз тергалдича даимна муфрад догӀуш ду, маьӀна тергалдича жамӀ догӀуш ду даимна. من. Иза цуьнан маьӀна тергалдина, лафз тергал ца дина бохург ду, Суюти хьалхетар. روعي فيه معنى من аьлла доцца элира цо, من маьӀна тергалдина, и бохург ду. من бохуш долу дош маьӀнангахь тергалдина жамӀан дали, أولئك أصحاب النار. Лафзехь тергалдинехьара муха хир дара? من كسب سيئة, вон динарг, وهو في النار, иза жоьжахати чохь хир ву, и цхьаъ. من ша шен лафз тергалдеш хьаэллехь. Лафз дац тергалдина, маьӀна ду тергалдина. МаьӀнангахь даим من жамӀанца лелаш. Иза من كسب سيئة, вон динарг, وأحاطت به خطيئته, خطيئاته аьлла кхечу къираатехь иштта деана шаз долуш. Сахьихь дерг خطيئته ду, ворхӀ къираатах цхьаъ. خطيئته аьлча, шен гӀала ша дина долуш долу вон дуй, цо цунна го бинехь, яъни пожизненно чекхваллалц, велла дӀаваллалц, вон тӀехь дӀавахара иза, فأولئك أصحاب النار, цӀера дай бу уьш жоьжахати, هم فيها خالدون, и жоьжахати чу бахнарш оцу къа бахьанца. Уьш даим жоьжахатехь хир бу. Иза хӀокхахь само яйийш кхин цхьа хӀума ду. ХӀокхунна прямой Къуръан аят маьӀна даьккхина, цуьнан тафсир ца хиъча, тафсир ца хууш Къуръан доьшуш болчу наха дохуш долу гӀалаташ хӀокхахь хуьлу, хӀара санна йолчу меттигашкахь. ХӀунда аьлча хӀокхахь прямой маьӀна ахь Къуръан ша ма-дарра шен сиякъаца дӀадахийча, من كسب سيئة, вон хӀума динарг, وأحاطت به خطيئته, оцу вочу хӀуманна тӀехь велларг. Масала, вон хӀума зина ду, вон хӀума стаг вер ду, вон хӀума лачкъор ду, вон хӀума мотт бор ду, кабаирш ду уьш, вон хӀума къазт дар ду, вон хӀума гӀийбат дар ду, вон хӀума буьхтан дар ду, адамаш дуккха лелош хӀумаш ма ду уьш. Эцу нах тоба дина а волуш, ла ма ле таг, новкъа воьдуш, авари, вахкхийтина цо хӀумаш, бес-бесарна тоба дина а долуш. Иза хӀун оцу аятахь нис тафсир ца деш, маьӀна дича хӀун хуьлу дан? أولئك هم أصحاب النار, жоьжахати чохь хир бу, هم فيها خالدون, цкъа а ара ца бовлуш. Иштта хир ду и бусалба динан хьал тӀехь. Цунна тафсир деза вай. خطيئة бохуш долу маьӀна, ай سيئة бохуш долу маьӀна дуккха хьолахь Къуръан чохь, بمعنى ширк лелийна. Мушрик ву иза, даим жоьжахати чохь. خالد مخلد. Цкъа а ара вер ву, жоьжахати чохь хир верг мила ву? Мушрик волуш шен ширк тӀехь велларг ву. Амма кхидолу даккхий къинош динарг, Элчано, Ӏалайхиссалам, цу тӀе нисвелла дуккха хьадисаш ма ду, оцу хьадисаца царна деш ду тафсир. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан цхьаъ веш хилла волуш волу стаг, цо мел дукха къинош динехь, и велча, цхьа хан дӀаяьлча, жоьжахати чуьра аравоккхур ву ма аьлла, мухаллад хир вац цхьа Делан цхьаъ веш велла волу стаг. Цунна мел дукха къинош хилла, кӀелхьарвала меттиг бу цунна. Иза дукха къинош дичи а, дукха къинош, доккха къа дина волуш волу стаг, цу тӀехь велча, даим жоьжахатехь хир бу аьлла цхьаболчара. И аьлларш муьлш бу вай умматехь? Хаварижаш бу уьш. Ӏакъидатул хавариж. Хавариж аьлла, хавариж цхьа тафсир, кхидерг, и тергал дан ма ца до. Цара хууш ечу хенахь, шайна хьагиннарг хьа а оьцу, уггаре дӀа чу бохкуш. Сабур, эй, Меттахьара иштта кхета везаш вац. Ман, хӀокхахь Дала дуьйцуш дерг аша вон хӀума дичахь, من كسب سيئة, вониг дича ма боху Дала, вониг дича халидун мухаллад жоьжахати хир ву, иза доккха къа ду иза дуьйцуш дерг аьлча, иза Ӏакъидатул хавариж ю иза. Цара хавариж шу аьлла, хьалха, хӀинца, мохк хенахь такфир деш болчара боху иза, хавариж шу олу иза. Цара вон доккха къа деш волу стаг иза жоьжахати хир вац, даима мушрикаш царна, цара иӀтикъад ду иза. Амма ахьлу сунна вал жамаӀа, аимматаш, асхьабаш, табиӀинаш, шен тӀаьхьа болуш волу виъ асхьаб, яъни ШафиӀи, Ахьмад, Хьанбал, Абу Хьанифа, Малики мазхӀаб дайш, кхиболу жумхӀурш, муфассирш, церан массеран иӀтикъад, и хатӀиа бохуш долу маьӀнагахь, цуьнан тафсир хьадис царна ма дина кхара. ХатӀиа цигахь лаьӀна бимаӀна ширк ду. Мушрик волуш веллехь ду иза. Амма Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, умматехь бусулба а волуш, Дела цхьаъ а веш, велла волу стаг даккхий къинош долуш и велча, я Дала гучу а ца дохуш, къайла а даьхна, гечча а дина, и къинош доллушехь ялсамане гӀур ду цхьа вега шена луург. Шена луург цунах царна Ӏазап хьегийтина, жоьжахати чу валлина аравоккхур. Халидун мухаллад шен умматах цхьа а хир вац, Дела цхьаъ веш велла. Изанна вай самаве дезаш дерг хӀун ду? ХӀокхахь, масала, перевод хир иза, кхин хир иза, шена иштта хӀума дӀагичи, вон хӀума дича хӀокхахь, тот, кто согрешил, аьлла хила иза, масала, я смертный грех кто совершал, тот будет вечно гореть в аду, там то да сё, аьлла, эрсий маттахь цхьа хӀума дийши цо, масала, цхьа хӀума. Цо ван а вахана хьукм дичи, такфир дан деза цунна тӀаккха, даккхий къинош деш бу, ша берш жоьжахати бахийта. И хӀума хаьара, хӀокху аятех кхетара, уггар дика хеташ верг Мухьаммад ма хилла, Ӏалайхиссалам. Цундела цо хьадисаш царна билгалдина шортта. Цул тӀаьхьа уггар дика хеташ берш асхьабаш хилла. Цара аят дӀа а дуьйцуш, хӀокхахь цхьамма хоттуш ма хилли, тӀаккха хаварижаш, хӀетта асхьабаш болуш дӀа ма буьйлабелла. Ӏели дуьхьал бевллаш ма бу уьш, Ӏелина, МуӀавина, радияллаху анхум, Дела реза хила цаьршинна. ТӀаккха хаварижаш хӀетахь а хьа ма долийна шайн усулаш, хӀорш хьатекхина цара, хӀара иштта ма ду, даккхий къинош деш. ТӀаккха асхьабаш шаьш оцу Къуръанах уггар дика кхеташ болчара, цхьа а сахьаби хаварижех хилла ма вац, хуружин цхьа а сахьаби хилла вац. Хаварижаша асхьабашал тӀаьхьа богӀучарах бен хилла бац. Цара иштта захиран маьӀна хьа а оьций, хӀокху меттахь Дала мила вала, من كسب سيئة, вон хӀума динарг, оцу вонах го бина веллехь, яъни оцу вон тӀехь волуш, доккха а дина веллехь, всё. Дала жоьжахати чохь хир ву боху, даимна ахьа хӀун боху. О, и ца боху ахьлу сунна асхьабаш. ХӀун боху? Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, тхуна олуш хезира, шен умматах Дела цхьаъ веш велларг даим жоьжахати цхьа а хир вац аьлла. Цо мел даккхий къинош дина, я Дала гечдина вохуьйтур ву, я Дала шен хӀума, я дуьнен чохь балахь а йогуьйтуш дӀадохур ду цунна даккхий къинош. Я кош чохь Ӏазап дӀадоху, масала, кош Ӏазап хуьлий, къематде тӀехӀоттале стагана, цунна ца дӀадохуш ду кхо къинош Дала, цу дийнахь къематде гечдина ялсамане вохуьйту, кош Ӏазапца. Я дуьнен чохь цхьа бала хьоьгий, я гергарниг лай, я цамгарца, я халонца, я аьтту дӀабоккхий, я ризкъангахь гатто, цхьа хало стаге хьега а хьоьгуьйтуш, оцу халонцанний Дала цунна даккхий къинош, цунна гечдархьама деш къинхетам бу. Уьш дуккха а ма ду, нассанаш ю, хьадисаш ду. Иза цу тӀе а ду, вай Ӏеламчу наха, тӀаккха хӀокхахь даим жоьжахатехь бохкур бу бах, цунна тӀаккха тафсир дан ма деза вай. من كسب سيئة, вон динарг, أي شركا, ширк деш велла. Уьш яхӀудаш буьйцуш ду. Кхин тӀе хӀара аят хьенан хьокъехь доьссина, иза хаа дезаш ду. Бану Исраилаш яхӀудаш хьокъехь ма ду хӀара. Цу сиякъул калам цо хьакхийта, дерриг а аят хьадарехь, Бану Исраилаш, церан руасааш буьйцуш ду, لن تمسنا النار аьллачул тӀаьхьа доьссина ду иза. Тхох цӀе хьакхалур яц жоьжахати, цхьа кӀеззиг деношкахь бен, тӀаккха а тхо цу чуьра арадевр ду аьлча Дала. ЧӀагӀо эцнера аш шегара? Ша елла яц шуна чӀагӀо. Шу гӀур ду цу чу, шу даим хир ду. И хӀума динарг, ширк динарг, цу тӀехь даим лаьттина велларг, уьш даим жоьжахатехь хир бац. Цуьнца охьадогӀуш ду. Асбабун нузул хаа деза ву, хьукм ша хьадоккхуш ву. والذين آمنوا, ийман диллинарш боху Дала, وعملوا الصالحات, дика Ӏамалш йинарш, дика Ӏамалш хӀунда, муьлхарш, Дала е аьлларш, Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, суннат тӀехь йинарш, бидӀат доцуш. أولئك أصحاب الجنة, уьш бу ялсаманин дай, هم, уьш, فيها خالدون, оцу ялсамани чохь даим бохкур болуш бу. АллахӀ Дала со а, шу а, массо а дойла оцу ялсаманин охӀланах. АллахӀ Дала вай, вайна мел безарш ларбойла оцу жоьжахатех. Лакхара волу Дала суна а, шуна а гечдойла. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.